Na vangkho ti en vaiso. Lhakeh tasa sun le jong ai cheng. Nei vangboh nau ga i vangkho. Kum 40 chan thong i lhungui. Ka leng uve kum 40 lhinna. Janglum song tho in ka leng ui. I vangkho chul lou jen hen, khannou mel hoi kisem hen. Khankho thim thu tui bang long del hen. Hung gol in khankho hei nante. Tonsot tai kho dong a kai ting le. Vangkho thim thu hi bei tante. Loyang thang jing hen i vangkho. Ka leng uve kum 40 lhinna. Janglum song tho in ka leng ui. I vangkho chul lou jen hen, khannou mel hoi kisem hen. Khankho thim thu tui bang long del hen. Chima jang ai cheng sopite, chungthang vana kon hin galdoh nun. Chung Pathen se lung hin hei o. Hung gol in khankho hin hei o. Ka leng uve kum 40 lhinna. Janglum song tho in ka leng ui. I vangkho chul lou jen hen, khannou mel hoi kisem hen. Khankho thim thu tui bang long del hen. Mi hoi langa, hung sunsun langa hung kichim thei u te. Phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Hiche TN Vaison, Thongam Niangting Vaison ahung kisem a pat tuni hi, tukum hi kum 40 lhinna ahin. Hilai muna khotol lacheng, khoneipa Haothang le a insung mite in kum 40 lhinna program ahin semna uva, hung jao le hung lha a, hung pang jouse, ka ngailutna chibai kahin peuve. Chutoh kilhon in tuni hilai song muna hin program neocha ana mang masa u hitin, hiche ding hin, neocha hin simlhang kate. Tunia hilai song eihondohpi diu hi, mi upa, Upa D. Haokholun Haokip Vaison pa hintin, aman song hon, ponlam hondohna hin nei jou teng chule, Doctor T. Langam Haokip, Director, IMB, IBMC in, hilai muna thensona taona hin nei ding. Hiche hung kichai teng chule, aum sunsun in, kum 40 lhinna dahpi hi ina chup diu hintin, chutoh kilhon in, ikipatna diuvin, Upa Henpu in taona khat hung manpiu le, tin kahin kouve. Ana tao tele. O Hallelujah, ha chungnungpen um ka Pathen, nangin ka hinkho phat chomcha sunga leiset khovel ka len lai nikho teuva hin, Bunoi Dainoi te Jekho kisem patsa enkoltu nangman la hung dinpi a. Akho veng te ho jouse le kipa le thanom takin kamau te la hung pui a. Tuhin kho hung kisem patsa kum 40 ahung tina nikho te hung mang kit a. Song te hung phut in program ka hung so na ve Lalpa nangma ka la go nangma hung kichoisang dingin la panpina ka hung sel ahi. Ka program te ho Lalpa pastor te ho ahi. Ka song te ho jouse Lalpa nangma hung chinpi a. Ka program te ho boina te um le hel na dingin bangkima la hepina khut hung kivopsak in la panpina ka Lalpa loi tak mai Jesu min ka hung don ahi. Amen. Tuin, pon honna, Reverend D. Haokholun Haokip, Vaison pa in, hiche song honna program hung mang ta le kipa um inte. Amasan tuni a, hiche kum 40 lhinna, song honna a hung ho jouse nabonchauvin ngailutna salam, chibai kahin bol in ahi. Ipi jongle, lailai phat iman sao lou diu ahi jeh hin, Bible chang khat hin tahlang ta ding e. Psalm number 133 chang 1na a. Vetan, sopi le sopi kipumkhatna a chen khom teng iti phat a pha lunglhai um hitam. Athuneipa mi bonchauva dingin, phatthei eiboh peh tauhen. Tuni in kum 40 alhinna, TN Vaison ahung kipudoh a pat a man theina dinga song hi hondohna ding ngansena dungjuiyin keima Reverend D. Haokholun Haokip, T. Vaison, hiche tuni program a dinga insung mipa hina toh kilhonin, hiche song hi hiche hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahin hong tan ahi. Pathen loupina chang hen lang simdohna hi nang na nei ta. In simdoh nge, the 40th anniversary, 1982 to 2022. Celebration of Thongam Ningting Vaison Village, TN Vaison, Churachandpur, Manipur. Psalm number 127, chang 1na. Hiche khosung mite a dinga Pathen in kho le veng eisempeh nau, eipuipeh nau, lungmon umtah Bible chang hintin, anoi a hin Chungmang Pathen vangbohna, janggam lei, pi le pute chun le jo, hetjingna milmona komin, kiputsa TN Vaison vangkho, Jehovah Pathen se lung-oina, lunglhaina, Hamjang phatna kho le veng hijing tahen. Anoi a ho jong hi isimdoh diu ahi na. Erected by Pu D. Haokhothang Haokip, Chief and Family. Family kiti le ibonchauva insung mite ho, ahung jao jouse ho tina ahi. Abana unveiled by Reverend D. Haokholun Haokip, BABD, insung mi upa. Dedication and blessing minister, abana taona phatthei bohna hin taopeh diu chu Reverend Doctor T.L. Angam Haokip, MTh, PhD, Founder and Executive Director, International Biblical Missionary Church, IBMC. Abiakin Pathen loupina lang ichan choi tante, kakipah e. Tuin dedicated minister Doctor Ngam Kumtave. Avelin tunia hung kikhom ho jouse Pathen mapui chan nau. First Samuel bung 7 chang 12na in, "Thus far the Lord has led us." Tuni chan geiyin TN Vaison Pathen in kum 40 hin puilhung uve ti ihetna jal uvin, loupina Pathen ipeuvin, Pakai Pathen ibonchauvin khut beh piu te khatvei. Kipa nikho hin inuisoh kei diu katahsan in, lunghem tah in um uvin, tuni in hiche song hi. Hitia chu Pakai lhachate hon ana che masa laiyin, hichun hiche Mizpah muna hi Pathen in amapui nau avetsahna in, "Thus far the Lord has led us," ti chu Pakai Pathen in hichan gei hin puilhung tauve ti vetsahna, tin vaison in pi pu te in le khosung miten hiche hetjingna dinga song kitung hi Israel te khanga kona ana kitung ahin, hiche song ana tun u hi tuni khoa ding hilouvin, tu le chate in kapu kapa te phatthei boh uva hichan gei apuilhung nau ti melchihna song ahi jeh in, tuni in TN Vaison kho Pathen in phatthei boh jing tahen, taona nei u hite. Van le leiset sem, kahin nau le kadam nau Pakai Pathen. Song kahin tun u hi Pakai, asong hilouvin, hiche khopia dingin nangma songpin hung kitung inlang, nangman Pakai achingtup ma hung panga, kum 40 neipuina ban uva, kum 100 jong neipui uvin lang, kum 200 jong neipui nalai uvin, aban jong nangma neipui jing uvin tin nakhut a kakilhan doh nahi. Asong hilouvin Pakai, neipui hoinau geldohna ahi jeh in namin kathangvah ahi. TN Vaison haosate hin, nangman Pakai inpite phatthei boh inlang, a insung uva damtheina, hiselna le lolhinna, Pathen nangma gihna um jingna kho hidingin phatthei boh din katao nahi. Jerusalem kulpi kulpam ana kison bangin, TN Vaison khomite dingin kulpi kulpam a kisong jingin tin kataopeh ahi. Lhagao lama Pakai, vangam chena kalbi mun hidingin phatthei boh din katao nahi. Tahsa lama Pakai, officer lentah tah le Pakai lamkai pipu phondohna mun hidingin phattheina kathumpeh ahi. Tunin hiche song hi, nangma angsunga Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng mina Pakai hung kithenso hitoh lhonin, akitun laiseh in, nangma phatna geldoh jingna dingin, mipite jouse Pakai phatthei boh dingin, nakhut a lhandoh in, Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Masan, kum 40 lhinna ilhun u toh kitoh in, da hi ina chup diu hintin, ahin chu masapen dingin, tunia Minister lai panpite niu. Masapen in D. Haokholun Haokip, Vaison pan, chu mintin, ban bana. Ya, ja chup dai mo. Kham dei dei. Na chup nom ja chup mo. Abana in, Minister pan, an ti da chu kan tum ta e. Tum masa, tum masa ni. Hiche tapi kithon gin bangin Pathen o hiche khosunga kithon gin tia kan tum e. Abanin kotot nei pan. Hello. Abanin kotot haosa mi nga. Ai, si jeng. Photo, photo, haosa semang pa changa hung kigol mo. Abanin Thangneihen, Senior Houbung Upa. Pathen loupina le damtheina nun kan chu mai. Abanin Houbung Committee member ho, ti bol bo. Houbung Committee. Abana ini kiginpi diuvin Upa Lengkhojam. Hiche khut committee na tum chapung. Pen he. Houbung ho di kilha jo tauvem? Bol dan hi, cha ho jong kan bol dan hi jin. Ti jouvin, upa le upa jam kol mun. Abanin, Tukham kol mun. Ngamkhul Hengjang. Ngamkhul Hengjang. Hiche bana tunia Jinlun deisa um Pu Sasang, President KSO General Headquarter ama kou pai tauve. All together. Bana, Pu Luklo, Haokip Tuibong, Lela Luklo. Abanin, Isonjang, Isonjang. Abana ni ki inpi diu Joseph Luthang, LAPS Chairman. Joseph umlou ha. Pu Laminthang, mi pu pa hung ti kou ve. Laminthang. Sep, dam sula. Kan kou na hello ha. Laminthang. Ahile. Abana. Khopala, Chungphalal, Kangpichai. Lalchami Sinai. Joseph. Patle. Patnacheng Joseph. Hangsei Gampal. Chule, Pu Sonlet Vayang. Umlou ha. Pu Sonlet. Ahile, umlou le, Reverend Sangboi, R. Hiljang. Pu Laltinkhai, Khulunphai. Kou ngal uve. Chule, Lulu, nang, nabol ta. Okay. Ahile, Lemkhomang, Tuisomjang. Tunia, hiche khoneipa in asopi penpi numei ho ahin kouvin. Hiche la chu la um sun hin kouving kate. Khat, hiche la kaninu, ya tenin, hiche hi khatvei hung chom ho. Abanin Heujang nu in hin jui ho. Abanin, Thaikim, hin jui in lang. Leilhing hung am? Bajahan hung am? Ahile. Leilhing le Bajahan hung lou ham? Hung lou le. Kia. Genthei ta. Hahsa tah hin ana topi khat, Lamboinu in jong khatvei, haosanu hinan hung chom le kante. Hiche, kichai in keima na chaina, hin chom in kati hichu chaina hung tai. Kum khana te, hilai muna program kichaina taona imanpi diuvin. Local chairman IBMC ikou uve. Aman taona nei jou teng le, ibonchauva hall langa khuichi khom soh kei diuvin ikitem uve. Kisim un lang tao jeng u ti ve le. Isaac Pathen, Jacob Pathen, Abraham Pathen. Khangluite kingaina le tu khangthahte kakingainau, kahinnau, kadamnau, hingjing kapa theng Pathen. Hepa nangma neilungsetnau le neipanpina jal uva, nachate keima hon tuni nikho a hiche song honna ding program kana gonnau. Boina hahsatna ijakai jouse toh neichom khan uva. Amun tah le phat tah a chai thei a neihin koi jeh uvin kakipah in namin theng loupi kathangvah in ahi. Hingjing kapa theng Pathen. Tua kahung kilhadohna ding mun hi lungkeiya jong Pakai Pathen nangman amimal cheh a nalhagao a neiumpi neipanpi uva, neikithopi neidinpi ding uvin Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. The 40th anniversary celebration of Thongam Ningting Vaishon Village, TN Vaishon Village. Song erection chu ina nei chai tauvin. Tua hi lang whole program iti diu ham. Ikimanchahna diu hintin. Tunia compere. Ana bu tunia phat ana homto ding. Keima Mister Kaikhuin Haokip kahin, chule kakoma ding hi Miss Thingneivah Haokip ahin. Injong le khat tautin. Invocation prayer in ahin jui ding hintin, Mr. Letsei Haokip, aban le welcome address and presentation, Pu D. Hokhothang Haokip, special number, Miss Mary Vaiphei, aban le brief account on the establishment of TN Vaison Village, Reverend D.H. Haokip, BABD, insung mi upa. Next, cultural dance, TN Vaison Cultural Troupe, blessing prayer, Reverend Dr. T.L. Angam Haokip, MTh, PhD, founder and executive director, International Biblical Missionary Church, IBMC. Cultural dance, D. Vaison Cultural Troupe, speech, guest of honor. Special number, Miss Lalpaojo Sanate, cultural dance, VL Zoling Cultural Troupe, speech, functional president, special number, Miss Mary Vaiphei, cultural dance, VT Somjang Cultural Troupe, speech, chief guest. Special number, Miss Lalpaojo Sanate, vote of thanks, Mr. L. Hothang Hangmi. Khatvei hin phung nge VIP ho. Pu Paojathang Haokip, Chief of Gamnom. Pu Lhunkholet Lhanghal, Chief of Kuchijang. Pu Jampao Haokip, Chief of VL Zolen. Pu Jamkhohem Haokip, Chief of V Sinai. Pu Haoneo Haokip, Chief of V Jangnom. Pu Chungkholal Doungel, Chief of Gangpichai. Pu Letkhomang Kipgen, Chief of V Tuisomjang. Pu Hemkhopao Doungel, Chief of L Khunom. Pu Sangboi Khongsai, Chief of R Hiljang. Pu H Hopu Khongsai, Chief of Joljam. Pu D Jangkhongam, Chief of L Molvom. Pu H Khaicha Khongsai, Chief of D Khulunphai. Pu Ngamlet Haokip, Monglinphai. Pu Ngamjathang Haokip, L Molvom. Hiche ho sese chu tunia dinga VIP ho ahiuve. I program sunga puinam nalou dinga taona imanpi diu Mr. Letsei Haokip, ama ina kou diu ahin. Ama hung kigot jing lai in, hiche bana special number kan khat ahin, Miss Mary Vaiphei, ana kiging le phante. Nabonchauvin Pathen geldoh soh kei uvo, taona nei ute. O loupi pen chungmang Pathen, naloupina le nathilbol theina ho Pakai kamit tauvin kamu tauvin, hijeh chun kakipah behseh uvin, namin loupi sangtah in thangvahna kahin pe nahi. Kapu kapa teuvin ana phudohsa hiche khoto hi Pakai amaho ana mollim te jongle, atu achate khangthah te hon tunia amaho jal a nangma loupina hiche Janglum sung kahin tundoh jong hi nangma jal ahi jeh in namin loupi kathangvah kit nahi. Kakipet uva pat a kakichai tah a compere teni ahin, guest ho ahin, VIP ho ahin, artist ho ahin, chule minu mipa nungah gollhang ho kabonchauva boina le hahsatna mu hile, kaphat ho le keiho jousen nakhut a hin lhandoh in, Huhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in nakoma kahung taovin ahi. Suhkhel, bolkhel jong ana um soso thei ahin. Ajeh chu orderly a chelouna aumin, ana hethem u tin, jon VIP ho kahin phongin. Tunia chief guest, functional le president le guest of honor hi kahin simlhang kating. Miss Mary Vaiphei ana kigong jing in lang, Pu D Lunkholal Haokip, social worker. He is our today's chief guest ahin. Pu Sasang Vaiphei, President Kuki Students Organization, General Headquarters. Tunia functional president u ahin. Chule guest of honor, Pu L Kammonlal, Headmaster, VK Montessori School. Hiche hi, amaho hi, tunia dia guest thum in ahiu. Chuchu hi, tichu kasei nom hin tin. Tuin Miss Mary Vaiphei chu ana kou utin. Chujou a ding welcome address le presentation Pu D Houkhotang Haokip. Chuchu ana hi ding kahin hetsah pai. Jesu. Thil dang ho jouse sangin jong, nang kanei hi kakipah e Jesu. Nang kanei hi kakipah e Jesu. Lunggil a kangaito le, kahinkho che dan hi o, senlai khankho che jouvin, ijakai a hung kikhen, tolna chunga tuivei bang, jingmei lom kitol bang bang. Hoithonan mang taponge, tin kagel kachepi e. Donghoi melhoi pen jong chu, nikhat le hung suling ding. Genthei te dia jing ni no, solama hung sotate. Na it pen le ngai pen jong, jom louva hung mol loi ding. Thinung kihom tho sangin, damlai ngailut apha jo. Nang le kei lunggel hi Pakai gom hilou. Thil kigong jouse kipana jui deh lou. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi te. Langjing jong le chun, leng Jesu na nei lou le, na bol jouse man na bei. Solomon in asei e, na chan chunga lung-oi in, Pakai lunglam hol jingin, ineosah le Pakai in, jagolna le haona bul. Nang le kei lunggel hi Pakai gom hilou. Thil kigong jouse kipana jui deh lou. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi te. Nang le kei lunggel hi Pakai gom hilou. Thil kigong jouse kipana jui deh lou. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Asan dan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi ute. Kakipah e, loupina Pathen chang tahen. Tua hi welcome address le presentation chu Khotolipui pu a pat a ingai diu ahin, ama hung kigot jing lai in, program hi adjust khat bol utin, Kuki Students Organization General Headquarters President, Pu Sasang Vaiphei, tunia i functional president pa kinona khat nei jeh ahi. Ama speech chu jou a nei dinga kahin hetsah ahi. Now we invite Chief of TN Vaison Village for welcome address and presentation. Tulai weather chu tulai bang jengin tahsan umlou beh ahi, tuni nikho a kho aphat ding hi jani le tuni. Ahinla, itaonau, ithumnau, Pathen in ingailu uvin, isanpeh uvin, tuni nikho in, jani a pat chun kho ahung hul uvin, tuni hin nisa goju ti hen lang, kiti hen lang hi ole tu tan lou mai thei hi. Hitabang phat hoi phat pha in peh uva, asempa, neh le ban sem, Hatchungnung, ama in ithum nau, itao nau, asan jal in, amasapen in Pa Pathen loupina ipe uve. Abana tuni nikho a, ajou a ikimanchah nau, program kin a, kin thempu a eihung panpi u Education Minister Reverend Doctor T.L. Angam Haokip, M.Th, PhD, Founder and Executive Director, International Biblical Missionary Church, IBMC. Director pu iti, eiho kichom sei talouva, T.N. Vaison, IBMC te dinga jong amu khalou jong i um mai thei u ahin, ama jong aumna lang, Bangalore lang a pat na hi, hiche program hi ngailutna neitah a ahin la, Pathen in damna, hiselna ahin peh a, lamkah twi kah a, a program te ho aphatcha a ahung lo thei din jong ama chunga kipa thu iphong uve. Abana song hin hong doh, keiho kichom sei nalouva T.N. Vaison a dinga, kei dinga mi upa, ka upa D.H. Haokip, ama jong Pathen in damna apeh a, aphatcha a, akin ahung hondoh thei jeh in, ahung suhbulhit thei jeh in, Pa Pathen loupina ipe uve. Tuni hin adang ahilouleh abana chief guest dinmun dinga, mun dinga, tepna dungjuiya ama jong ngailutna neitah a, aphat hom a, kin le dong tamtah nei hen lang, tulai boi lai, ahilouleh program dang dang, hiche sanga thupi jo, hiche sanga loupi jo, achena ding tamtah um jongle, hin ong ot a, T.N. Vaison, ama dinga hi, tua in song min ana kipunsahna Thongam Nengting kiti, kei dinga kanu, kapa, ahilouleh ipi ipu. Hiche kanu dinga hi anungsang lang jong ahi kit in, kichom sei nalouvin, ama jong amel mu thei a, ilah uva ahung kalson thei jeh in kipa thu chunga iphong uve. Abana Functional President Pu Sasang Vaiphei, President KSO General Headquarter, ama jong chena ding, ajou a ingailhah ma bang uva program kipichil tah hijongle an ong ot a, hilang chu amadel kit ding ahin, hilai joh hi angailutna jal a, aloi pa toh ahung kalsonna chunga la, amani chunga kipa thu iphong kit uvin, Guest of Honour hi Pu L. Kambunlal, Headmaster VK Montessori School, ama hi ajou chun kakihoupi in, diary a kavei e, U Thangkam, pel thei lou ding ahi, tin. Ahile, kahung vet dam, natuti dam mo le kati le, nei hung vet sangin, hung ki-ol pet pet in katin, hin del jeng e ati. Ama hi ahung lhung nai poi, hijongle ahung jing nai ahi ti hi mipi in ana heu hitin. Invited artist a kikou ho jouse amin cheh hin phat ahi jongle, agom lang lang in phat hi akilo ding jeh in, adih dong tah in hin sei le pu khat vel lut ding jeh a chu, hiche kei ingah jing lai, phat vel hi jing am jeh hin kasei ding jouse hi kasei lou ding ahitan, hiva, amin chom jouse, Lalpal Jose Sanate, Mary Vaiphei, V. Tuisomjang Cultural Troupe ahin, V.L. Jolin Cultural Troupe, D. Vaison Cultural Troupe, T.N. Vaison Cultural Troupe, amaho jong phat lou, ahung thei lou boina khat le ni, ahilou le khosung vengsung boi jeh a ahung thei lou, kho khat khon ana um tan hiche lah a jong, Pathen lemgot ahi jeh in eihon hom tho lheh jongle hen ahung thei tapouve ti chu mipi het dinga neokhat in tahlan u ahin, VIP langa i kou ho, Nilhah hun jong inei jeh uva hi, nilhah langa hung ding jong hi tamtah aumin, phone in bol uvin, phone a kisei tho jong aumin. Ahilouleh hiche program hi alhingset in jong akibol pon. Kin neocha dinga hi ana kigong ahin, u le nao tamtah jong akikou jou poi. Ipa uvin, ipu uvin, kapa in thuchi khat ana sei a, vacha len in abu len akiseh in, vacha neo in aneo akiseh e ti dungjuiya chu. Hithei himo a khamkham a keima capacity dungjuiya chu hung kibol ahin, khosung vengsung iga vetna ahilouleh amunte ho ivetna ahile, alelam khat a chu kiphatna jong aumin, ahilouleh jachat jong aumin, ahinla mi inchen, mi lou chen banga inchen jong kium pon, ahivangin ngailutna jal a nahung kalson ho hi, iti kum hitam a Lamka constituency sunga amin chatchat in sei taponge, hiche mi khat in MLA ana tehna vote sagi amu a, Churachandpur constituency sunga hi miching tamtah um ham kati le, miching mi sagi bou aume ati dan hile. Tuni nikho hin hiva hung kikhom ho jouse hi, adang ho chu ngailu pouve tina ahipon, ngailutna, TN Vaison ngailutna le potnatna neitah a hung kalson nahiuve ti hi nachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Hiche chu ahin, hiva hin a VIP ho chu amichan cheh in jong hin seida mai katin, hilai a hung chung ho jouse, nakin u, nadong u, nahin nusia uva, keiho hiche tuin tujan bol be diu leng, keiho jong hi neokhat nui ding sei jep ta ding leng, ipi ham, adihlou ding khat um ta chu, kei jong kaji kachaten program hi imandoh vah lou le nangol ding ahi ti. Hitobanga chu mi lhomte, ahia chu, khomite ho jong, nute pate, nungah gollhang um khamkham a hi, agoju toh, ameikai toh, itobang program ahilouleh hall sah ding sah lou ding ham ti toh, hita chun opkai tah a ana kium jing ahi jeh hin, amasapen in kin khat ahilouleh program khat iman tah jeh uva chu suhkhel, bolkhel, ilunglhaina lou, ahilouleh tamtah hung um ding ahin, tui le tui lou le, ajo a conduct, pu a kona ingailhah ma bang uva chu, an neh khom le khom inei diu, kamhei lou a koima cha ikile lou diu. Hiva chu, iva lou jongle kava e ti diu, ahilouleh asang langa, ahilouleh akhomite in bol dinga kilom, sei dinga kilom, ahilouleh welcome dan hihen lang ipi hijongle, kabolkhel nau um teni jeh in, nangho jouse ahung kalson ho jouse chunga ngaidam kathum masa e. Hiche chu ahin, tuin ipi hijongle, akhamkham a ngailut thilpeh vetsahna a, thilpeh program a ahung min chon dungjuiyin, thilpeh na kin hi ana nei utin, amasa in, ajou a, song langa in kimanchah nauva, program langa chun ana lut, hilai a kin thempu a ana pang teni, Reverend Doctor Pu T L Angam ahin, ka u ahin, amani hi, ka inkoten, koima jong kan sei louvin, hung dingdoh tin amani hi, aganglang lam ding gabol taute. Ngailut thilpeh in, ponbeh khat chacha hijongle, hin silpeh. Ano cho chong le anun. Abana Chief Guest a eihung panpi u Pu Lunkholal ama, hung dingdoh hen o. Ngailut thilpeh, bonsen pehna, Sasang Vaiphei, President KSO, General Headquarter. Hiche hi Guest of Honour hi ahung jing lai ahin, ahung um deu poi. Hiche phat dungjuiyin ana ve, ana kheng mai tau hitin. Kei phat chu achaina lang chu hung hi ding ahitan. Chule, hiche ajo jongle ingailhah diu ahin. Tunia ahithei dan dan a sonphunna program neocha hijongle ibolna uva lapi khat ngai jong in ngai diu ahin. Hiche la khohtah a, gel khohtah a hin bol Pu Khuplal chate naote dinga chu agangpao ahi kit tan. Ama in tom ngai tah a, nikhat kah a hi, hiche la chu aumlou va hile akilom poi tah a lhai tin, asa jong, koima dang jong ahipon, katunu, ama dinga achanu ngei ngei ahi kit in, amani jong, hilanga hin hung dingdoh hon hen lang. Amani pacha ti taute. Hung dingdoh hon hen lang. Ngahsi le apa. Ngahsi put ve. Hiche nan kive le. Put hong ala na chi le vang na chi thei ngai ta. Hichan chu thilpeh phat avat umlou le avat dungjuiya, tua hung lhung nailou pa chu phat le chang ana ve tau hitin. Chomcha a, khochen, kho le veng bol ding, bol dan le chen dan chu, ajole program ma jong um in, insunga mi upa, amani seitan te. Ahinla chang khat chang ni kasei nom chu, hiche phat hi, tuni phat tabang hi um talou ding jeh a hi kipa thu. Hilai kho ahung kisat, 82, ipau, ipu, damlai, hiche pehdohna ti ding ham, ahilouleh registration ti ding ham, hiche 82 kum a chu ina bolpeh ahin, ahile, hiche ama jong chu, ama macham, ama jong hi kipun insunga mi upa, amani hung kihona, hitabang in chun le khat chu in nei tauve. Ahile hiche laitah chu, na gam langa kichen iti nom lou vang uva chu, ei jong, insung khopi khat na kium, ahilou insunga lup le da umlou a chu kigol lhansah thim nilai. Ahilou ahile, upa nao lhang dan a kium ahi. Ahivanga chu akichen suh lou phat chun Lalsupai a, apa neo pau, Ngamkholen pau loi an tilin, biphu akaisan, go akaimin, phobu cha jong le an pet jeng hi. Hiche seilona pen u chu tulai hin, ucha, ahilouleh pacha, kingailu tahtah kin chu jong chu, a in jong kisahpeh na ram, ahilouleh hita chu, kibol ram ti pa chu, apehna chu, ikimu da ham, ikivet da ham ahi, hilanga khu ikidel suh u ahi kati chu. Ahile, ahilou dan dan chu, tuni kho hin aga imu uve. Ahile hiva hin, hiti chun, ama sasang kicheng nilai, phobu cha hijongle. 1991 vel lah dunga, 1991 16 August, aircraft Thangchinga chu. Tulai phat toh hin kum 30, 40 beh nga chu ivet nai le, tulai hi akicheng met ngam tan, hiche phai le jao ti lah dunga jong kho le veng um nailou, joljam, kinai pi pi chu, Monglen phai, Leisang, hiche, in koteu, Golgom te hung hung nailou. Ahile Hiljang jong um nailou. Hiva hi ipi ham ham akijai ti vang, numei chapang ho in la kija kha lou. Achanga jong um ngam lou ahi. Ahile hiche jan pung 5 ahung hi phat le, husen kija pen chu ipi ham. Lenna hel. Thangjing a Nabil lhang a khi chu an guh uva, hiva hi. Bora a an het uva, hiche pung 6 ahi popo le sound kija chu, hiche thih le thih kinot to ho na. Hiche chu kija pepe chu. Hiche isei lou kha pen u chu, alenna thu chu isei u ahipoi. Hita chu hapta khat sunga chu aguh chai kei uva. Inquiry a kavet uva chu asem ho, Germany a ho, Germany te ahin ahung uva chu so vet, mu ding nei talou va iti tam ati le, sei ding he talou va naneh jou ham ati ti hung dam ta chu. Hiche khang a pat a chu dan chu, hiche ana kibusa hin tulai a hi khothah bol ham, i ham jong hi nom ta pen hiche lai chu. Hiva hi police hon, hiche lhanga PDASE kiti jong ina phutdoh uvin. Aban chu seida ta katin, gucha lacha, hung kipet til, ahilou le khamna thei lang, hung kipet, ahung hat. Churachandpur a hung kithem kum pen chu ahin, hiva hi, sudal toudal a tho uva, akah le numei chapang tija uva hi, police um e. Ahilou le hilai a, iti kichen nam tia, akah le ana kipemdoh a, pute ko, ahilou le chapang a la, joljam la ham, ahilou le apalen teu, in langa, i um kah jong um ji hi. Hitabanga phat ana kimang ahin, tuni in akikou soh kei in, Leisang ahin, Maulenphai ahin, boina ahilou le khoh tahtah nei jing jong hintin, loi le pai ngai tahtah ho, amolim jong um tan, hiche nu le pa a, khopi a kana kingaina ho, sah le langa kho ho toh a kan mention ho jong chu ahin, amaho um tahih jongle, amaho chunga kipa thu i phong uvin, tuni in sei ding tampi nei jongleng, hiche phat kinoh dungjuiya, chomcha ana sao kha jongle, kei dinga chu chomcha kati bouve. Mipi nei ngaithem uvin lang, hiche kahoulimna, ahilou le kei phat chu hichan chu hung hitante kati pai. Pu D. Haokhothang Haokip, Khotol Haosapu, welcome address le presentation in bolpeh uvin. I would like to request Pu Sasang kan request nom khat um in, eina sanpeh uvin tin. Before you leave, we want you to listen to ipi ham, hiche khosung la khat hi akisem in, hiche pa hi nana ngai ding, na ngai man thei na ding ti chu hin. Chujou teng joh le phat la ding kan tem in. Tuchung kum 40 lhinna uva hin la khat Inpi pu le a insung miten asem uvin, asa chu nungah Ngahsi Vaiphei ahin. Aman tuin la chu einsahpeh uvin, bon na ngai utin, chujou teng le Pu Sasang Vaiphei, tunia functional president pa in houlimna in neipeh diu hinte. Tuin nungah Ngahsi chu nakou taute. Now we have a speech from today's functional president, Pu Sasang Vaiphei, President, Kuki Students Organization General Headquarters iti hin. Chai presentation khat apehdoh nom um jeh chun, eiho sapu, we would like to invite Pu D.H. Tony Haokip, Chief of TN Vaison Village, aman hung pehdoh pi le phan tin. Pu Sasang hung dingdoh ta di le phan tin. Kou jeng kate. Ahung din jing lai in sim jeng kating, memento, 40 years anniversary memento, a token of gratitude to Pu Sasang Vaiphei, President, Kuki Students Organization General Headquarters, for gracing the 40th anniversary celebration of TN Thongam Ningting Vaison Village as functional president. May God give you wisdom and courage in steering the ship of Kuki Students Organization General Headquarters, thereby ushering us into a new era. Dated TN Vaison, the 29th January 2022, presented by Anniversary Celebration Committee. Pao chom chom akihe. Min chom chom, title chom chom akihe. Lungdam uma. Kum 40 tin theina kho kiti chu kholui behseh kahi tapoi. Kum 40 hung tin theina dinga chu ups and down, thil haksa taktak le thil boi um taktak akho hin hung tukin ati chu gel lou le ihet diu tahsan uma. Ji kikho haksatna jat chom chom le thil le la jat chom chom tamtah kal a kum 40 mang thei dinga hung kalson. Nu le pa te, haosa te, chule tunia dignitaries chom chom te le guest chom chom te, KSO General Headquarter min in chibai le salam kahung bol ahi. Tuni hin abul a eihung chil ni u khan ka program chu ka kiboisakna le ipo, keu le assembly nei ding kahiuva, ka boi mama jeng u. I te kati thei po, i le kati thei po. Ale thu kha kahung kan, kahung kan ahile, ka upa toh nitah le hung kihou kati na jo le, hung hetsah kit ka kati. Ka upan hoitah in houlimpi ahile, boi mama le le kahung potdoh kei ta tuni hin. Jiji ka kha program hi kipang nom le le topchan pang thei lou ding kahi. Haosa te le program organizing committee le tuni hung kalson ho keng jousen ngaidam kadon masa. Ahinla tuni hin kahung kal a kahung kalson ta kahile, nei le gou, sum le pai, thilpeh, thil dang dang sangin kum 40 mang thei dinga ihung kalson u hile, khonung chan a, akhomite le hung kalson ten ahet jing diu thu khat kagenpeh nom a. Success kiti hi khovel a mi jousen akidoi a. Ahinla success kiti hi apha ase um a. I success kha success taktak ahem, lotinna taktak ahem ti hi min kipah man hen lang bangin eiloppi ing taleu le, ilotin dan kha adik lou ahile apap um hi ti kagen u ta. Ji vak ihet theina ding u chun 2015 he 14 hen kum a Picture Award photographer khat in lim ana lak, Africa gam a chapang khat, Pangal te Pathen houbul a khuti abokhup laitah, anunga vulture, mulukol um. Mulukol khan athi ding ngah a, ji chapang kha athi ding ngah a, akinga kha ngah. Ji chapang kha hoiche gu hem itile, agam u genthei kel atung jeh a, mipi jouse hin ana nekna ding mun u, feeding place kiti a, English a chun. Ji tak mun juna kha achena khan, agilkel talou, tung jou talou a, tak mun a kha bok den ahi. Ale ji kha photographer pa khan ale mu khat chet in lim ana la chu. Lim ana lak kha internet a post hung bol ahile, ahung sukja kahile, khovel pumpi mi lungthim jouse ahung sukha ta ji lim khat. Award ahung mu tai. Award ahung mu hin ama hin lotingna chu award amu khan ahung ki reflect ta. Ahinla, mi jousen ahet u tu chu, ji chapang chu adam em, athi em? Photographer pa khan bang abol em ti kha mi jousen ahet u tu hi. Ale, kum 4 jou hin, photographer pa hi kikhailum ei chu ama le ama ki suicide ei chu. Bang jeh a ki suicide ham ti le, ji chapang kha ala kithopi lou ei chu. Ji chapang kha ala kithopi lou vin, akigel, akigel vin a, award amu vang a khan alungthim dam talou ei chu. A success kha, success taktak hi talou ei chu. Ale ama na genna chun bang jeh a la kithopi lou ham? Ji tak hun chet a chu panpi thei pen chu photographer pa hi. Bang jeh a aman kithopi lou ham iti le, UN a pat a thu kipeh dan u, Africa gam a hin natna jat jat aum hen, ji natna jeh a chun mihem hi tampi apul thi in, la khoi lou diu kiti ahi. Ale aman le ji jeh a chu ala khoi talou ahi. Ala khoi lou jeh a chu chapang khan ahinkho achan a, vulture in chapang kha ala nek a thi ahi ta. Ale ji kha adam sunga kum 4 sung chu kigel chu hi ding ahi, a kum 4 na ma hi ki suicide a thi. Ale ji thusim a pat a chu, atak ahi ji thusim hi. Ale ji thusim a pat chu bang i geldoh thei ding u ti ka gel u. I tin nau song tar hu kitung lou ding ahi. Ahinla, i khosung u hin education line hi ta hen lang, development angle chom chom a pat a bang got progress report i nei u em ti kha tunin ka gel u kit a. Kum 50 i dam u le, kum 10 jo le, a mel hi um u di hi uva, Golden Jubilee. Tuni kum 40 i tin ni uva program i bol u, i bol nau hin lapse bangjat hem mudoh ding i hi uva. Jo jouse chu Golden Jubilee a dinga tuni i program hi launching pad hi hen lang. Kum 50 ting pha tai le, tuni a lapse up jouse kha kum 50 ni pha le make it perfect. Ji chu haosa te kenga, ka tute hi khan kho do le, ka request nom a. Kum 50 i mang ni pha tu le, progress report, khosung progress report hi a kinga, i kho king te hon jousen le ei etton thei dingin progress report sem goi tiu kate. Be the models of the village nearby you. Ahilou ahile, purpose and project i neilou ahile, khu chu um intin, hiti hin um intin, achang a tek intin, khangtou lou ding, kichai ding ahi. Khu sem kah i hung ti taktak ahile, purpose of the village. Why are you organizing such a cluster of people and let them live in one particular location? Bang purpose la nei a ji kha la sep em ti pa kha i kihet lou ahile chu, i Kuki te hi mo, in 100 chengna hi kivang ahi chu. Ajeh jeh a hi purpose i neilou jeh u, haosa sem ahak lou jeh a hi. Kuki Inpi a ding le KSO a te a ding le Chief Association te a ding a le kivaihomna thu kipeh tuna hi ahak ahak ahi hen. Jo hi i neilouna ding u chu tute khu hi hen tak hi hangsan tak a ka gen e. Make it 100, at least make it 100 houses before it reach a golden jubilee. Ti chu ka gen nom hin tin. Chule ka hinkhoa ka hetmil theilou khat lekhabu ka la simdoh na hi, don't ever miss opportunity that comes on your way, because that opportunity will never come again in your life, kiti. Opportunities kiti hi mihem in kimok mu lou e. Simple wording gen leng naote kinga chance kiti mo, aphalam a positive. Ji kiho hi mo i hinkho mo kimu mu lou e. Opportunities to, there is going to be good or bad. You need to strike it, ti kei kei chu. I strike ngam lou a, i bol ngam lou a le, the opportunity may bring you a better luck for your future endeavors. Nang a dinga khonung chana vangphatna, malsomna le le hithei. Jiji ka chu opportunities i gam a hung, i masang a um pa hi hetmil lou ding, chance lak ding, bol thei chana bol ding, i bol lou ahile, a regrets a, a failure chu eima ma kihi. Ajeh jeh a chu, ka gen sao thim ta. Khangthah ka et le chat atam jo hi, khangthah ihiuvin, youths ihiuvin. Should never indulge in drugs, narcotics. I gamsung a khamthei bol, khamthei hi anom mama jeng ta. I sakei chi le le um, i thangei chi le le um, i phei chi le le um e. Hoi takin ala ngai un o ji hi. I gam u hi, i future u hi Mexican drugs cartel khu hung hi ding ahi. Ji hi. Sinaloa cartel ti ho. Pablo Escobar hun lai a, Miguel hun lai a. Ji drugs amauvin. Tu chan a khu Mexico gam khu tu chan a khu ji khu problem anei. Khangtou thei talou. Ale i gamsung a ji hung kitol u te hi. Bol un bol kiuvin kati ngam poi, ka gen ding, that's I have no right. But I want the youth, khangthah te, should never indulge in this. La khut u la suk nin u, la lungthim u la suk nin u, la taksa u la suk nin u ahile, apap po ding nang mama la hin, la nu le pa hilou ding hin, nang mama la hin, na future la kisukchai hin. La future la kisukchai le, khosung future le kichai, insung future le kichai, i society future le kichai. Jeh a chu, khamthei kiti mong mong hi should never try it. Try bol lou ding, test le bol lou ding. A hoi ding ahile ken sot a la bol ding kei tai. Hichu bol lou ding hi nge. Ji la hetmil lou diu. I khosung ngailut ding, insung ngailut ding, i society ngailut ding. Lekha hoi tah a sim ding. Lekha la sim u, at least la document u bang jeh a min sui a kai ham ti bek la kihet u ngai. Lekha la thep lou, lekha la thep lou le, thagum a neh hol chu mihem a khat a dinga chu, i dam lou ahile kichai jeng ahin mo, simple word a kahung gen ahi. Jeh a chu, lekha la thep teitei diu. Lekha la thep u hile, la lampi diu chu, thagum a na sem diu hile chu nile la thuk mang thei le. Pathen in mihem jouse chitna eipeh. Chitna hi i mat khel ahile, i khosung le kek jeng, i insung le kek jeng, i society le kek, bikin le kouchom le kek. Jeh a chu Pathen in chitna eipeh pa hi, i mat them ahile, alamjang ding tah a i chepi ahile, i umna mun mun a chu khangtou in min, bang ti gen le, it's something like a shining star mo, simple language in kigen le twilight. Vah khat ti hung a, thim noi a hung kisal vah bul khu hi, mihem in chitna i mat them ahile. Chitna i mat them lou ngei ngei ahile vang chu, i kigen gol a, mihem hi, i nungtol ahile, taksa thil le lang thagau thil hile le, i nungtol ahile, kinungle kit ding, ji position a um kit ding kha haksa e. Ji gol kha, dinmun kha i ding louna ding u. Tuni kum 40 dinna hi, doisak jeh a kahung gen ahin, kum 50 i ding phat u hile, tuni tah a chute khangthah chapang kum 15 noilam te ho le hita hen lang, kum 10 noilam te ho hita le. Kum 50 i tin u i mat phat u hile, with something positive progress report toh i mat khom diu expectation sangtah kanei a. Chun, Vaison kho hi khangtou in tin khangtou hen lang, Pathen malsomna chang hen lang, pute malsomna le chang hen lang, kho vangpha, kho kipah um, damtheina kho hi hen lang, mi lungmonna, mi lungboi, kingakna mun kho, insunga le beidong haksatna tokte kingakna mun hung hi hen ti chu, tuni ka malsomna ka pehna toh pute hina dola ka gen u te hi. Ka kipah in, ka lung adam a, damsot in tin kum 50 pat a lep la kinam mel le i thil lop la lai ding ti chu le ka gen u te hi. Chun atopna kei dingin, khangthah te ken ka gel khok a, youth. Tu chunga KSO hin le education policy hi ka main focus u hi. Politics ho chu KSO bol di chi nei poi. Ahinla lou thei lou a social issue chu issue base in ka chepiu. Khangthah te hin lekha hoitah a i sim u, lekha them lou kilou ahi. Akhok dan chu Lekha them mi thada te kihi. I sim ahile, Kolte sanga kithem joi. Example khat hung peng ka, ka kigen phat na hi pon. SSB interview ka che ding ahin. Ka kinga pa hi coat suit to necktie to. Ti chu lekha sim in o, magazine ho le tampi hung kipu ka lekha cha cha ka sim a sim a sim jeng. A keipa la ka lunggel chom, ama lu lunggel chom. Ale, U Peter hin hung phone in. Interview la nei tam, ka nei nai poi U Peter, ka kinga pa kisa khi ke dek jing ai ka ti. Ale, da bang ja le la nei di mo tin, kei a hi ka chest number dungjui a, personal pa hi dak ni la khung hi na ka ti. Personal interview ka hung nei u. Ale ji kha, ka hung kinei u le, interaction ka hung nei u le. Interviewer te kha. Tu eima houlimpi bul a ka hung houlimpi le, amau le thanom a. Kuki context ha ta tei don u e. Ei a ding a chu Kuki context chu 100% kihe ka ti nai po. 90% chu ka he ti le ka jo gel lou mai thei ding ka he. Ale ka hung kihoulimna kha thuk deu hung thuk deu ahile enjoyment ka hung nei, amau le enjoy u, kei le ka enjoy u. Ale result hung kiphong ahin, personal ahin. Ka kinga kisa sa jeng pa sanga kha ma khat mu mu tam jo ke. Ale ji chu bang hem ka gen na, ka kigen phat nai po ka gen nom na chu. Kol le vai te sanga le, i thuk u le hoi jo. Memory retention power le kinei hoi jo. Personality le kinei hoi jo. I mat lou ui cheu. We don't invest our capacity that we have. Nang la nei pa, na capacity, potential na nei pa la mat lou ji kei chu. Mang thim leu chu nu. Kani lei tho in chi bo ven la tiu. Mang thim le chu nu ji ken bo gari tai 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 lou di le. Hoi takin mang thim uvin lang. La future kisep un ka ti. La future la sep u le society sem pha la uvin. IAS, IPS ki um talou ei tu e. Ko kijik dok talou. Asang pen i jik dok chu SSC level a. UPSC i pi ku le le IDAS khel ti ho tung lou talou. Bang jik tu i gen te jik chu e chu. Economy edik nai. Economy chu tunai a Union Minister pa to meeting ka nei u hi ka gen a. Thingtang mite to, phaigam mite economy kikhek dan chu buying rate, buying capacity. Thingtang miten 100 ka nei uvin. Imphal te, Valley la ka cheng ten 1000 in a buying capacity. Ji chu economy kikhek nai. Ahinla ji economy u aphat lou jeh a khat advantage hi la kun ka mui. Eu hin. Ka insung haksat jeh a le ka sim ka jom thei tapoi. Ka insung haksat jeh a ji ka bol e, ji thi ka bol e. Ji kha nang le nang kithem le, ka ti. Economy chu apoimoi, family economy chu apoimoi. I khang u pat a ji kha excuse a i nei nei u ahile, next generation a le i nei lah lai diu ji excuse a. Ji jeh a chu Pathen in chitna apek mihem. Pathen in hina power apek, na mihem a hina power apek. Invest kibol un ka ti. Paisa invest la bol go lou, la chitna pau, la IQ pau, la pilna pau kha invest kibol uvin lang la future kisem. Ti chu ka gen nom hin tin, student tia dinga, khangthak tia dinga, abik a ji kha ka hung gen hin, as a student leader a. Ka kipak in, i kihetto jing na diu, i kingailut jing na diu in. Ken le thilpeh neocha khat ka nei nom a, ji chu ka home secretary pa nung choi in tin, haosapu neng lakpeh le, kipak um in a, ji chu ka hung kichaina le hitan a, kipak e, vaisun damsot hen. May you remain a great student body leader. Tuhin abana hi, next we have brief account on the establishment of TN Vaison Village. Hi kong masang uvin, hetsahna masa kana nei pon hijongle, we would like to invite Miss Lalpalzo Sanate for a special number. Ama ana kou tin jo phat le, khosung kiphudoh dan. Reverend D.H. Haokip a kona ina ngai diu hintin. Now we give time, we invite Miss Lalpalzo Sanate on the stage. Khatvei khut na beng u hite. Let's give her a big round of applause. Khut beng dia. Ei huhhing pa, ei pui le ei ching nai, itobang hung lhung jongle kahoi e. Huipi le go kithona ei sel ding, akhut phang kom dong sunga, akhut phang kom dong sunga, akhut phang kom dong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kom dong sunga. Lungset pan in ei koi e, avan lungmon na thun ei lhamon e. Pathen khut in ei koi in kahoi e, akhut phang kom dong sunga, akhut phang kom dong sunga, akhut phang kom dong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kom dong sunga. Alungsetna ken simil jou lou ding, ka Pathen toh ei khen jou ding umlou. Amen. Iti chang hijongle ei lha lou ding, akhut phang kom dong sunga, akhut phang kom dong sunga, akhut phang kom dong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kom dong sunga. Akhut phang kom dong sunga ei velbit pa Pathen min thangvah in um hen. Amen. Hallelujah. Khut nasatah in beng o. Alungsetna ken sumil jou lou ding, ka Pathen toh ei khen jou ding umlou. Amen. Iti chang hijongle ei lha lou ding, akhut phang kom dong sunga. Hallelujah. Amen. Akhut phang kom dong sunga, akhut phang kom dong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kom dong sunga. Akhut phang kom dong sunga, akhut phang kom dong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kom dong sunga, itobang hung lhung jongle kahoi e, akhut phang kom dong sunga. Hallelujah. Kipa umin, tunia dia artist khat nungah Lalpalzo Sanate, la nasah le mipi alip jingin, Pathen in amangcha jingin tin. Next we have tua hi mi pao hin brief account on the establishment of TN Vaison Village. Chulai kum 40 imanpi u kho TN Vaison hung kiphudoh dan chungchang ahi. Reverend D.H. Haokip, BA, BD, insung mi upa aman phat nan nei ding ahin. Ama hung kigot jing lai in, TN Vaison Cultural Troupe ho chu, chujou phat le cultural dance perform bol dingin ana kigot pi ding kahin hetsah ahin tin. Now we invite Reverend D.H. Haokip. The stage is yours, sir. Avelin i Pa Pathen thangvahna, loupina, choiatna jouse ipe uvin ahi. Tua hung kiphong dungjui chun achomlam tah a houlimna hi hin man ding hin ngaito katin. 1982 to 2022, kum 40 alhinna tipa thudol ahin. Themkhat in sei masang uvin, neokhat tukah la chakhat hi adap avot asat dan hi, nidang lhadang abang poi. Hilai a hi i hung kiphoh got thim uva ahile, tua lasanu, ichanu, inaonu uvin asei ma bangin, nisa jong hi akive jou behseh pon, akihahdoh jou behseh pon. Ipi jongle thanom tah in apan diuvin tin. Hallelujah, vei thum hi ana ding cheh hitiuvin, itounau jong sot maithei, hung hi khatang tin jong la khoh poi. Tongmai tah a ngailutna nei tah a hung kalson hinau toh kilhonin ana ding cheh hitiuvin mipi, ana ding cheh hitiuvin, Hallelujah, vei thum isap diu. Ajole establishment of TN Vaison village chu brief account achomlam thei pen a isei diu ahi. One, two, three. Hallelujah! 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 Avelin Pathen ithangvah uve, ana tou hitiuve. Kipa um mama jingin tuni hi, touna hi ahahsa le en lang hijongle, ichi kina hung kalsong ijeh uvin u le naote ho. Ipi jeh a itobanga hi ana kibol ham ti ahile, adih hin gam le leiset, haosa, ahiloule inpipu, ahiloule mopohna khat neite chu, itobanga hi haosa cheh um hen lang hijongle, adih dih a T Vaison khopite haosate in hahsatna gentheina ana toh ham ti pa hi, hiche jal a kona hi keima tah in 1982 kum a hi tehse teni min hi, adam lai lhon a, amin lhon hi amang louna dinga damlai songdoh banga hi keima tah in kana ngaito a, keima tah in amaho permission kala a, hitia chu adam lai uva hi ipi jongle khomin hi gamkhat hi, kanaopa hi, sile phale, ajul aman themkhat ana sei tan, ipi ham, upa nao lhang hi laitah a kho le veng gam leiset inu ipa ang dalha ati ma banga chu hahsa thou ahi. Ipi ti jongle school akai in, ahiloule college akai in, ahiloule kana kai uvin, sepai apang in, sepai apang in, ji anei in, agom lama kasei. Ahile abana chu, ipi ham simna le sahna lamte chu ahithei lou tabanga hi akilah phat na chu, sile phale gam hi nanga ding ahi tia chu ana kibolpeh a, ana kitohpehna thudol a chu neokhat in tahlang tauvin. Hiche chu, ipi jongle TN Vaison hung kiti hi, adehset in hiche napu, ipu, ipau, kapa hi, apenpi hi pasal thum ana hi in, agollhan masang u hin pasal ni in ana dalha in, ama hi pasal chang khat ana hitan. Hitobanga chu ana um jing lai hin, adih dih hin, hahsatna gentheina chu itobanga ana toh hitam ti chu ahile, adih in Japan gal hi ahung lhung tan, Japan ten ama hi lamhil ding le ahiloule puile ding chun kum keh langkhat lha 6 sung hi ana pui ma mangthai uvin, pasal khat hina nana insung khat na, chapa dang um talou, aumcha sun min apui mang ti chu thusim hahsa tah genthei tah insung miten kho le veng in ana tou chu ahi, ti pa chu ahi. Aban kit na, hiche jou chun ama hi ahung kinungle kit tan ahile, mi kangte British te ho hin, sap kangte ho hin, ama hi mi melhoi khat jong ana hi in, ahiloule alim jong chu Japan te toh jong chu kilou ha ipi ti ham akihepon, nang hi CID nahi, intelligence nahi ti ana man kit uvin. Hitobang tah chun hahsatna gentheina hi ana toh in, Hiti chun hinkho ana mang e, haosa cha hi kadol a chun. Hiche ho jouse chu kan vettoh a, ipi ham amin manmo na diu ti hi Pathen jal a keima chihna pilna ahipon, ina gelkhoh nau chu chu ahi, u le nao te ho. Ahile aban kit chun tamhai khat hi apoina poina kan pe ahitai. Ahile aban kit in ipi um kit tam iti ahile, Mizo gal hi keiho het lai hin, MNF movement hi ahung kipan kit tan, hiche lai tah chun sele phale gam le ho jeh mama hin, ama hi, koi tabang ham mi lotse, mi engse ho hin, ama hin, meithal hi, government in ahet phah pi lou, long gate anei in, hiti chun amaho hi akithopi. Hiche a hi ama jong hi active member ahi ti dan a khu hehna chu ana mu dungjuiyin ajan hin sepai ho hi tulai banga hi, gammang, ima ho hi tua kimu talou. Nidang laiya chu 70, 71, Bangladesh gal masang chu ahin, 71, hilai masang chun ahung uvin, jan khovah keiyin, in kamai hin ahiti chun ikhat, rifle gen ho, 303 rifle ho, hiche ho gen huil akilom in. Sambu a chun, eihon sambu tulai veranda iti uva hin. Ahiti hin ahen uvin, ahita hi, akhai khovah kei u ahi. Hiti a chu kagel in ahile, gam le leiset jeh a hitabanga hahsatna gentheina ana toh khat, gam ngailutna jal a chu hitabanga hi ana mai jeh chun kagel in ahile, kaneo lai lungthim ahile kahung khothei, aban aban in kahung kikhanlhit lang kiti ta dile, ahung kigot lhon in, kei jong chu lunggel tamtah ana um in, chuvang chu sei jou tapong kati in. Ahile hitabang chun hahsatna gentheina hi ahin toh jou chun ipi nam ham iti ahile, Pathen lungsetna jal in, themkhat kan nunglah kan malah ding hintin. Gam le leiset hi, adeh deh in, Old Haokip Open Reserve, Old Haokip Reserve kiti hi British ten, 1941, 42 a lekha khat a khun ina peh nauva chun tua amun hi ana kilo pon, Lamka sung, alangkhat na Khuga River, alangkhat na Koite, alangkhat na Lanva, Tuila. Hilai hi Lamka sung hi Teiseng le Vaison amani ucha gamchuhna ahi in. Ana kilo, asung tah chun keiho vang hi kana cheng pouvin, alangkhat na sei ding chun a Lamka kiti le, a Lamka sunga khun. Hilang hi ahile, New Open Haokip Reserve kiti ahi. Alangkhat na sei ding chun, ibola chu kan sem ti ahile gam le ho le, hiti ho jouse a hi nasatah genthei ana thoh jeh a chu, Teiseng teni min hi haimil thei ahipoi tia kibolna pen chu, a brief account le adih dih a, amin hon hi, Pathen loupina dinga ibol u ahi joh in. Hilai hi, Salbung a pat a hi, lang, Tolbung lang kikal kah sese hi, Haijang jouse hi, adih a chu Vaison in kho le veng koima chan nam nailou ahi. 1909, ahilou le 1900 ti ho vel lah a chu, document lekha ho khu kave jin ahile. Hiche lhang jouse jong hi, apa tah, nung tah jong hi tah kakoi nalai in, Buljang lhang a phei jouse jong hi, Vaison lou kon, kapa tah u jong kapu Tonghao, amapa min a chu um nalai ahi in. Hiti ho jouse chu ana hin. Ahinla hill le valley gam hi ahung kikhel tah jeh chun, ajeh a kasei ma bang chun kan nunglah kamalah ahin tin independent jou hin. Ipi jongle keiho hi thinglhang langa um aki jeh chun, phaitol lang tahtah hi occupy kibol talou jeh hin, kagel in ipi jongle. Gam le leiset jeh a hi hahsatna gentheina ana kitoh a, 30 years, kum 30 vel chu gamsung case hi, Old Haokip Reserve langa khu boilou. Hilang sese hi gamthah gamdan tabanga hi, igam ana hi vanga chu demarcation, demarcated, ahilou le boundary, kicheh chet ana umlou jeh chun, hitobang tah chun kum 30 vel, hitobanga chu hahsatna gentheina ana kitoh a, mi engse hon, hiche ho jouse chu Vaison pa tia, hitobanga khaiya ana um a, ngoh lou ngoh ma ana kingoh a, hitobanga ahinkho chomlona chu ana hitan. Hichun chu jouse chu kahin gel a hile, tua hiche khotol haosapu, Apa neopa hi, ipi ti jongle, gam le leiset hi, kei jong, ipi jongle lekha sim jing lai kihi in, Pathen lam thudol a, kei kalsong tang katin, ipi jongle hiche gam hi nanga ding ahi, ti pa hi anu ada umlou hi lai hi. Hilai a pat a hi, thinglhang lang beh hi phaitol chu, ahi dan dan hi tante. Hilang vang hi, nang beh nanga ding hi tia chu ana kingasah a, keima tah in, 1982 kum a chu, Thongam, Tesipu min ahi in, abana Ningting, kanu min ahi in, kapa le kanu min u chu Thongam Ningting TN Village tia chu ana kibol ahi jeh in avel in Pathen loupina chang hen o. Chuchu amani damsunga dinga, sung kana dopi nau le milmona, ngailutna jal a gam le, kho le veng, u le nao, khomtona jal a hitabang a. Te khat chu ana kihi jeh a chu hitabang chu TN Vaison ti chu ana kibol ahi. Vaison akiti kit nai le chu achaina langa neo khat nasei kit ta ding leng. Vaison hi kei jong kaneo lai in kalung adong in Vaison chu ipi ti nai da o. Vaison, vai tia le, ipi seina ham son akiti a le. Kapu pa khat hi, golui mitah khat hi ana um in, thuchingtu khat in. Vaison kiti chu, hiti ahi. Galhat pa, Sasat Kulpi, ana nga pa, Pu L Lang min lou. Pu L Lang, Langkho Vaiphei son. Langkho Vaiphei son chu ipi ham, tia le ila chom a le, alang chu lang hi a, akhu, ahilou le aphei, ahilou le aphei chu kila a, ason akiti a le Vaison. Kol le phai a, galhat pa, tute chate kahiuvin, adung avai aphei ahi. Kol le phai a kahin son tou peh a, hia chu Vaison kahi, Vaison. British ten ahung lai uvin, ipu Tesipu chu ana dong uvin, namin ipi ham ati uva ahile, Vaison. Ahilou le, nakho min ipi ham, tile Vaison. Ihet tauve le, adan chu, tunia hi. Hia chu, D Vaison. Vaison Doungel, Teiseng Doungel, a ucha lhon a hi, will enjoy Losal, Losal Ukok. Kibang chetna join land ti hi, hilang Lamka sung lang khu in apeh u ahi. Hilang sese vang chu achom beh a gam tum ahi jeh chun keima tah in TN Vaison, Thongam Ningting Vaison, inu, ipau, ipi, ipu het jing na dinga hi, TN Vaison in kisah ahi. Ti chu tunin achom lam tah a neokhat hilchetna toh kilhon a, hiche kho le veng hung kisat dan, hung kibol dan thusim, sah le langa u le nao, jet le vei a, chenkhompi, inko louko ho, nangho jal a, hiche kho hi, tuni chan gei a hi tundoh a um a, apiling in, ahilou le amachal tauve tina hilou va. Tu chunga hi, ipi jongle keima tah in, tehse teni min kiphunsah a kho le veng kibol ahin, changkut sih le ikou jiuvin, in atam, atam alhom jong chu nahung khop na amaitai, nakipedoh ahitai. Ahivangin song neocha beh hi, ipi jongle tehse teni min kiphunsah hi nana nai ti ahin. Tuni in tom ngai tah a, khosung mite ho le, ahilou le haosapu in jong, ngailutna nei tah a hitabang a, tuni a kilom tah a song phudoh a um jeh in, avel in, ama chung le khomite ho chung le tuna songdoh a hung ho jouse chunga kipa thu kahin phong e. Pathen loupina chang tahen lang, alhing lal ho, alhing in lam ei tiuvin, seikhel seiva lam le Pathen min in kingaidam ta hitiuve, kakipah e. Tuin Cultural Dance TN Vaison Cultural Troupe ho chu aphat kilo dingin kahin kouve. chom ko nei lom lou, bu chun sagi le chun sagi ka hin bol. Kong bai ja lam lam long ve na na ka ka ni. Na kap na kap tam te o he hin ko ka pan ka ni. Ka u ka u len sa man lo ti ti ko sam ko ni no mu chun sagi mu chun sagi ka hin bol. Kong bai ja lam lam long ve na na ka ka ni. A kap na kap tam te o he hin ko ka pan ka ni. Ka u ka u len sa man lo ti ti ko sam ko ni no mu chun sagi mu chun sagi ka hin bol. Kong bai ja lam lam long ve na na ka ka ni. A kap na kap tam te o he hin ko ka pan ka ni. Ka u ka u len sa man lo ti ti ko sam ko ni no mu chun sagi mu chun sagi ka hin bol. Kong bai ja lam lam long ve na na ka ka ni. A kap na kap tam te o he hin ko ka pan ka ni. chun sagi ka hin bol. Kong vai le lam lam lo je na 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 ka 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 ve. A ka le ka kon ke o he hin ko ka pang ka di ve. Now, we will be inviting Reverend Dr. T. L. Ngam Haokip, MTh, PhD, Founder and Executive Director, International Biblical Missionary Churches, IBMC. We now invite Sir for his time. Avelin sunpha eipeuva Pathen thangvahna kapen ahi. Hiche blessing prayer taona iman diuva kadeisah chu inpi teni haosapu le haosapi taopehna nei diuvin khosung thakhel in kadeisah in, hiche masang chun Bible thu a, Pathen thu a chomcha minute 2 tamang kasei nom in, thu tamtah kasei lou ding ahin, lungset tah in ana ngai uvin lang. Tuni hi khosung kin ahi jeh in, ja-um tah, i upau, Reverend D. Haokholun in khosung thu asei in, khocheng pu haosapu in, khochen dan thu asei in, nungah inei teni uvin, la sah them tah in la eisahpeh uvin, chule, chate naote hon, Pu Chon Pa Chon in Lenchonghoi lam eithopeh uvin, chule, Functional President, KSO President pa in, General Headquarter pa in, simlai chapang ho dinga phatchom umtah eiseipeh uvin, amaho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. The fear of the Lord is to hate evil. Pathen gin kiti chu chonsetna nungsut hi ding ahi, ati chu na. Hichun ajouvin, KSO President pan asei bangin, igamsung uva hin khamna thei ahilouleh thina thei tamtah aumtah in, hiche lah chun, the fear of the Lord, Pathen igichat uleh chun, chonsetna ibol lou diu ahi, ti hi kaga seidoh nom ahi. Chule Pathen thu lama kaseidoh nom le tahsan katilkhou nom in chate naote ho hin, ichenna lhang jol uva hin, eiho gam a hin ihet diuva kadeisah chu, Pathen ihetnau, Pathen iheuvin, Pathen in eiho ihegam tapouve. Hijeh chun Pathen het hi goi louvin, Pathen het mi hitaute ti hi kaga seidoh nom kit in ahi. Ibol jouseu kihoithosahna dingin ibol gam tauvin. Tulai in Pathen thusei hon jong mi ngainom nom kasei tauvin, Pathen lungdei lam kahol tapouvin. Chuchu the fear of the Lord hitalou ahi. Pathen vahchoi lasa hon jong miho vetnom nom ding le ngainom ding isa tauvin, Pathen loupina ding isa tapouvin, Pathen loupina chang talouvin, mihem loupina chang gam tauvin ahi. Ahile politician bol hon, politician bol ho, MLA, MP hon, inchen kisemna dingin politics bol uvin, igamsung u le ikhosung u vutvai aleng gam tan ahi. Nam natong ho, thingnoi mi hon, in le lou kisemna ding le ama kivenna dingin mancha kichoh gam uvin, nampi huh tapouvin ahi. Kho le veng isem uvin, haosa hon phatchomna ding ibol uvin, khosunga chun mi inchenna ding koima building kisah ngam tapoi. Student organization inei uvin, ajou le MLA ham MDC ham khat hina dingin student organization lamkai hiuvin, lekha sim um tapouvin ahi. School ibol uvin, gamsung le nampi khantouna ding itiuvin, school a chun, a school bolte in, inchen kisemna neitah jin chapang asem tapouvin ahi. Hello, I forgot. I'm so sorry. Ole, kei thusei chu jat chom ahi. Okay. Lekha sim chapang ho koma kaseidoh nom chu, function a che hiuvin. Lekha sim laiya KSO, ahilouleh function a lhei lhei ho chu lolhing neilou ahi. Tunia hilaiya hi mi vannoi le Manipur gam a koiman neihe pouvin. America gam, Europe gam, ajouvin Mexican aseiyin, Mexico kache laiyin, Mexico gam a, America gam a, Canada gam a, Europe a, Europe gam a kachena hoa, mi tamtah in asang asang, sang som sang ja umna a Pathen thu kaseiyin. Ahivangin, mi neihet ding kadei pon, mihon Pathen ahet ding kadeisah ahi. Kum 26 kahi masangin koimacha in leiset chunga hi ka paneo te hon jong, angam um ham ti hi ahet lou ahi. I don't care. Kho kasa poi. Lekha kasim lai in, mi hon, KSO amin ahilou le, hou-e, chapang bolna hin, function a, Chavang Kut a chiu te ti, nangho a chiu vo, kei hung ponge kati. Martial kan chai in jong, ka kilamdoh nom pon ahi. 2004 kum in Kuki Society a dingin one of the first PhD in theology kana chai in. Ka lop ni in, insung maicham kisem ni bou in kasei na hi. Hiche ni chun ka pate hon, o, angam hi ipi abol ham jong kihe louva tuni in doctor in chai e. Tuni in, kei lai mun a hin nei kou vo, function a ka lhei pon, mi hon, Pathen thusei in hung u tin, min ei kou na hi. Tunin lekha sim chapang ho dingin, houdan tong kahi jin kasei doh nom chu. IAS officer hi apha nai. IPS officer jong apha nai. MLA, MP jong apha nai. Amavang, Pathen natong nahi teng le, hou natong Pathen nakilhen kha teng le, double copy. Leiset a jong, kachena jouse uva min achai thapeh u, min pon eisilpeh u ahin. Min kipana thilpeh eipeh u ahin. Keiho eigat uva chu vantil janel ho hi, Pathen thangvah man. IPS ham ahilou le, IAS ham ahilou le, MLA ham khat hilang, meithal a eikigat ding ahin, agat ho eimut kah a eikithat thei ding ahi. Ahilou le, nam natong hile chun khangdong khangtou da kasei doh nom chu. Jan na imut jongle, koi ham eithat ding um ahi ti nakichat diu ahi. Tunin Pakai lhacha natong kahi jeh in, in bang deh deh jongle, nomtah in ka imu in, kichat kanei pon, Pathen kathangvah ahi. Hichun tuni TN Vaison, blessing prayer nei dinga kasei doh nom chu, Pathen in phatthei eibohna diuva chu ipi bol masat ngai ham tile, fear of the Lord, Pathen kichat masat ngai ahi. Pathen kichat chu ipi ham tile, chonset nungsun ding tina ahi. Hilou ham? Hichun tuni in, hichelai Bible changa Proverb Bible in asei chu, "The fear of the Lord is to hate evil." Na, Pathen gin kiti chu chonset nungsun hi ding ahi, ti hi tuni in, eiho khosung mite dinga kaga seidoh nom chu Bible chang chu kahin simdoh ding ahi. Proverb bung 8-na chang 13. The fear of the Lord is to hate evil. Na, Pathen gin kiti chu chonset nungsun hi ding ahi, ti ahin. Tuni in, ipi jongle, chulai muna, kei jong November, December sungin America ka um in, kahung in ka in a ni thum ka um in, chujouvin mission field a kahung kit in, ka in a kaga che in, ka in a ni sagi kaga um in, tun Pathen thu jal in kahung kalsong kit in. Tuni in, chulai muna, TN Vaison ten, deisahna jal a, hiche blessing prayer le song ho lhandoh dinga, dedicate bol dinga nahin koi chunga, nachunga kipa thu kasei in, tuin, khopi thakhel in, haosapi le haosapu, inpi teni hungdoh intin, Pakai angsunga keiman phatthei kathumpi nom nahi. Keima Reverend Doctor T. Langam a konin phatthei nampon. Van Pathen, Yahweh Pathen, ihou u chun phatthei eiboh le khosunga in 100 hung chen go hilouvin, khosung muna hin Pathen ging mi le chonset kicha ho punna dingin Pathen koma taona kaneipi nom nahi. Lungset tah in, lang khunga in hung dinsah le chun kipa inte. Mipi jouse na ding u hite. Samuel themgaovin Leng David taopehna chun Jesse le insung mite koma, David hung lhun masanga koima itou thei lou diu ahi, ati bangin, keiman taona hin nei kate. Vana le leiya thaneina jouse kipe Pakai ka Pathen, Yahweh Pathen, ka pu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tunia ka hou Pathen in, nangma hiche TN Vaison inpi teni Pakai, kum 40 masanga Pakai upa hina a, upan phattheina bohna, nu le pa vangboh channa, gam le go ana lona hon chunga tuni chana damna nakoi jeh in namin kathangvah kit in ahi. Pakai, nangman tuni in nakhut hin lhangdoh inlang, avaihopna sung hon a vaihop themna, lamkai themna, Sihna pen lang damtheina pen tin kathumpeh nahi. Hiche khosung le vengsung Pakai nangman tuni nathah in, Lhagao Theng Pakai Pathen in nangman hin veng in lang, navantil te hin chilsah in lang. Pakai, kahaosa teniu, ka inpi teniu hi, nangma in Pakai, khosung miho khoto themna, ngailut themna, Pakai, puihol themna, chihna, lungthim le tha pe dingin navangbohna kathumpeh nahi. TN Vaison a cheng jousen Christa mu uva, chonsetna anungsun jing theina diuvin, nasoh keiman inpi teni mipi thakhel in vangboh in, thangvah pumin hiche khosung pumpi hi, nathisan a nangman hin tom jing tan tin, Nazareth Jesu mina vang kahin thumpeh ahin. Chule hiche maicham hung kisem hi, kapu Isaac maicham nasan bangin, thaogim namtui kihal a nangma in, vana kona taonau najahpeh bangin, hiche maicham hi, nangman phatthei hin boh tan tin, khosung le vengsung le haosate inpite damtheina le lolhinna thumpeh in, eihuhhingpu Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Kipa me ka u hite. Kakipah e, kipah chan chu tante. Thank you, sir. Blessing prayer inei chai tauvin, khosunga dinga taopehna inei chai tauvin. Program u chelhah jing lai hin, mipi ho koma tepna nom chu hile, hahsa lheh jongle achaichan ipan hamham diu, hahsa jongle itou lhum kei diu ahi ti hi kahin tep nom u ahin. Tuhin Pi Lhainei, ahilou Nu Lhainei, T. Hingjang haosapi chule hiche D. Vaison haosapu hin, TN Vaison haosapu hin, chule adang dang ho dinga jong, sopi numei lah dia tahpen jong ahin. Mai phat kamang nom e ti chu hin tin. Chule, chujongle phat mang ding jo a um ho chu, jo diu le kahin pe ding tin nakhongai ta diuvin lang. Hiche Nu Lhainei phat kichai chai le cultural dance eibol, ana bol dingin D. Vaison cultural troupe ho hin tin, chujou phat le speech, guest of honor ahin jui kit ding hin tin, tuin Pi Lhainei, Nu Lhainei chu phat napeh ta le hon phan te. Kakipah mama jengin tuni in kapa le kanu amin sohna ana kisumil ta chu. Tuni in khoh thah in hung kit in kanaote ho jal a konin. Chule mipi hijat jong hi insung mi ngailu ding, Pathen in hijat hi eikoipeh jal uvin. Amasapen tah in nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Kipa um mama jengin keiho ucha hi kapa le kanu a kona hi numei gup kahiuvin, pasal li ahi kahiuvin. Hichea hin, tuhin pasal ho hi Pathen lungset in adam kim uvin. Numei hi khat aum tapon. Ucha, hichang kana hinna uva hin, kapa le kanu goukeh chu hichang chu kana hiuvin. Kapa hi tua, kanaopa nan seima bangin agenthei dan hi, gentheina sangpen tah a tuhin kho ana man ahi. Kanu le kapa hi. Hijongle Pathen in amani a kona cha le naote ho, avangboh ho jalin tuhin, atu hon acha hon jong, phatchompi hi Pathen in eipeuvin. Hiche lai khu hin nga, kanaopa Haokhothang jong hi, Pathen lungset in, kho le veng sem thei dingin Pathen in ahin koi in ahile, ama jalin Pathen kahin thangvah in ahi. Tuni hin keihon, kanu kapa genthei tah a kho le veng le gam leiset nasem u hi, asunga cheng ho jousen jong het diuva khosung mite hon het diuva deisah u chu. Tua pastor pan ahin seima bangin khosung le veng sung hi, Pathen in ana tunsah, ana semsah pa hi, gentheina le hahsatna dimsetna ana sem ahin. Hiche avahna hung cheng ho hin, Pathen min loupina dinga ijah diuvin, khosung mite jong kahin deisah e ti hi, kahin seidoh nom hin tin. Kanaote ho chu, pasal ho chu, Thangboipa hin, Lamboipa nahin, Hangkholenpa, Janglal hung uvin lang, na u te hon, ponsil khat khat hi, kingailu tah a hinkho na man jing diu, ka deisahna jal in, Pathen phattheibohna tang punga kahin silpeh diu kanom uvin. Hung doh uvin lang, athil hi hoi hih jongle, ngailutna vetsahna kahin sil uvin tin, kilungtoh tah a, kho le veng na sem jing diu, in chen lou chen, Pathen min loupina dinga na semdoh diu ahi ti, deisahna kahin bol u ahi, hung dingdoh uvin lang langa. Hung loi loi vo, phat kin o hi jen, Lamboi pa, Ngamlen pa, Janglal, hung uvin lang. Pathen in damsotna jong na pe uvin. Phat mang thim thei uvin. Aban le, jo le, Upa, ahilou le Pu B Henpu, Vaiphei, insung mite jong chu jo le hung kipen tin. Tuhin, D Vaison Cultural Troupe ho i kou diu ahin. Ana kigong uvin lang, hiche kikah ahin. Ijou chun guest ho hi memento pe ding tiu chu, kino val jeh ham khat a chun memento ho jong ana kipe thei lou jong um in. Hijeh chun inpi pu mama in na pe ding ho chu langa hung kihetsah dungjui hin. A guest of honor hihen lang chief guest hijongle, chu pe ding ho ma jongle, tutua hi inpi pe diuvin kan kou jeng e. Chu hin tin. Chu jou le cultural dance bol ding ho chu ana kigong, ana ready sa nam vo. Guest of honor a in panpi diu. Ahung vaigei diu jeh in, ahung boi diuvin. Phat, hiche presentation phat chu ana lap lou jeh in tuin, amel mu a i um tah jeh uvin ama chunga kipa thu mipi khel in kan phong e. Hiche toh kilhon chun thilpeh neocha ngailut, thilpeh neocha joh a peh Bangkhai, L Kamonlal, Headmaster, VK Montessori School, ama hung dingdoh in tin. Kai koten. Hilanga ajou a ngailut thilpeh ahina toh kilhon a, pon silpehna jong chu khat penpen in choi lang hung vo. Le, na sim lhau tin. 40 years anniversary memento. With our greatest appreciation, we hereby present Pu L Kamonlal, Headmaster, VK Montessori School, Zenhang Lamka, for gracing the 40th anniversary celebration of TN Thongam Ningting Vaison Village as guest of honor. May Lord's blessings be upon you in nurturing and shaping the pillars of our nation. Dated TN Vaison, the 29th January 2022, presented by Anniversary Celebration Committee. Chief guest a kou Pu Lunkholal adam lou jeh in tun aga potdoh jeh in tun amel mu in um in, tun ama hiche memento hi lungset tah in hung kilah kit le phante. 40 years anniversary memento as a token of deep appreciation presented to Pu D Lunkholal Haokip, social worker, for gracing the 40th anniversary celebration of TN Thongam Ningting Vaison Village as chief guest. May God continue to shower manifold blessings upon you, and may you find joy and peace as He inspires you every day. Dated TN Vaison, the 29th January 2022, presented by Anniversary Celebration Committee. Tuin D Vaison Cultural Troupe ho chu dance bol dingin i kouvin, amaho kigot jing lai uvin. Up next, we'll be having speech from today's guest of honor, Pu L Kamonlal. Chujou phat le guest of honor a pat a houlimna nei khat ding hin tin, phat thum ho jong ichan soh kei diu ahi ti chu kahin hetsah hinte. Speech guest of honor hung hi ding ahin, ama kichai phat le special number Miss Lalparjo Sanate hung hi ding ahi. Tua hi speech nei ding guest of honor kahin kou e. First of all, I felt very much privileged to be able to withstand the time with my family members. Sap pau jang da mai da mo, Angrezi pau, ei mi ngin hi a, Dongul, Chahsat Inpi, El Lang Langel, Kei Langel ka hi a, Paite a kana khang lian a, huaiziakin a, kei first language kha Paite hung hi kha, Paite pau in kon gen de, unau sanggam ngin hi a, sap pau va jat le ka ut tuan kei a, thei tawk le le ma. Huaiziakin nuam takin i kipawl zo dia, tunia noute laka kong tel thei hi, ka kipak pen ma hi, chi hi kon gen masa a, ka thugen di ka pat mai na, it's pertinent, it's vital that I give respect to our chief mo. i loi upa te hi jana ka pe nuam a, program ka khut a um kei a, hiai te kon sim mai dia. First of all, Reverend D. Haokholun Haokip, BA, BD, D. Vaison Inpipu, jana ka pia a. Dedication Minister, Dr. T. L. Angam Haokip, MTh, PhD, Founder and Executive Director, International Biblical Missionary Church, IBMC, and Chief Guest, Pu D. Lunkholal Haokip, Social Worker, and then Functional President of today's program, Pu Sasang Vaiphei, President KSO General Headquarter. Huai zoh chiang in a Pu Jangngam L. Molvom Haosapu, ama hi ka manghil thei kei a. Huai zoh chiang in a ka u Haothang, tunia TN Vaison, TN Thongam Nengting Vaison Village a i Haosapu, amaute toh hi ana kithuah khom a, an ne khom gige, singpi tuilum don khom gige ka hi nauva, ahon ngai nauva, kei lel tak school khat maimai a, head maimai khat functional lou jen guest of honor in non koi uva, ka kipak a. It has been quite a privilege for me to be as a guest of honor in today's program. Unau non Naga teng, Hmar hin, Paite hin, a Zomi group, a Kuki group, i pankhom kei le, i unau Meitei te hi piangthak ta hi nauva, i tohlo di bangma um non kei a, huaiziakin hi i pankhom mama kei le, i pankhom a le haksa lai di hi na, gam le nam i neih nang um lou, Kuki len, Zomi len i neih nang le um lou. Den in a Pastor Angam in hon gen a, politics sai te la amau gilpi di kia sai u. Ma, ahi kei le la, i underground news i nei te u le la, amau hausak nang kia sai u. Bang cha i survive ta di la. Mo, huai hi ta hi na hi ei, banga grassroot level a mipi ten pan nak ta kai lak kei le, i survive nang, i khansuah nang um lou ahi, chi hi, i tomkim takin a ka speech a ka gen nuam a. Tunin hi, Vaison, TN Vaison hin, D Vaison hin, hia Zoljam Vajing hin, koi area, koi area hi ta le. Kei hi ki intake sak mama, non chal chang hong pai di. Sunday nin ka inkong pau hong sia, vah hong ju a, huchi le damlou in ka um a kei le, ka car hin ka Gypsy ta le bol le bol sak man lou. Workshop ten la hon khem khem u, bol man lou, bol man lou chu. Tuni le kong let zel a ka kisuang la mama mai a. HSLC exam di, mi 29 te tuni a farewell di hong i jom a. Farewell nang u sa va lei sak inga. A poimo teng, banga farewell nang u, nitak chale barbecue na bol diu a ka chia. China, aksa hi, bongsa hi tale, ka va lei sak ve ka, ka pe ve ka, kong zekai a, non ngaisiam u, mipi ten, kon ngen a, kei u thu a hong zekai hilou, ka ina le, jingkar bang, khua hong sial le, ka dam kei a ka hi tang lou a, huai kha, hospital bang a va ken sak i leng, Corona hon na chi dua ding ta ka hi a. Omicron third wave ahi hon na chi khang diu le lau in. Ken sak u thel lou. Kihat sak teitei a. Hiai program kha pel hel lou ang tel teitei kha. I ka som ahi. Ka kipak a. Ken le hithei dang bangma ka nei kei a. Chief guest pa U Lun. Doungel Inpi pan 20,000 bek na tho di hi an hon chi le. Ka tho di hi mai a ka chia mo. Huai kha, U Lun in kei kei a la dia. TN Vaison haosapu kia pe khe dia hi mai. Ma, huai dan in bol ni. Kei chu politician le hilou, school hong mai mai ka hi a. December kha lo le la nailou. Teacher te lo di le hom jou nailou hi le. TN Vaison te kha, ka insung mi dan dan a kon ngailut ziak a. 20,000 chu ka tho dia, concert, nuam tak concert, banga, bang nai. Jubilee Night nuam takin nana jang leu chin, chi hi kan deihsak ahi, ka kipak e. Tuin, now we invite Miss Lalpal Josanate for a special number. Amo hi ding khutsem eibupi e. Vannoi mo a lam te ding chule, kei jong jao te ding kahi. Vangam kha kihong loupi a chun, vantil hong in eihong na a chun, lungsetpa Christa nei alom intin, vangam kha kipan, sailan hoi nge. Lengvai lenggenthei kei thim ma din, koima neilou sagoh keu kahi. Ikim neipa chun eina nei in, agou loupi ding chu kana hitai. Vannoi mo a lam te ding chule, kei jong jao te ding kahi. Vangam kha kihong loupi a chun, vantil hong in eihong na a chun, lungsetpa Christa nei alom intin, vangam kha kipan, sailan hoi nge. Christa mou kahi, aloupi nge, ahaosatna ho loupi dingin, athohna ho jong thopi dinga, athisan a lhatsa ama a kahi. Vannoi mo a lam te ding chule, kei jong jao te ding kahi. Vangam kha kihong loupi a chun, vantil hong in eihong na a chun, lungsetpa Christa nei alom intin, vangam kha kipan, sailan hoi nge. Ilhagao aji dinga ihung huhdoh pa Jesu Christa min thangvah in um hen. Hallelujah. Huhhingna gam leiset ahin, setna sein in lhau jong leng, la kit tei ding hin nanei kahi, van Jerusalem in eingah jing e. Vannoi mo a lam te ding chule, kei jong jao te ding kahi. Vangam kha kihong loupi a chun, vantil hong in eihong na a chun, lungsetpa Christa nei alom intin, vangam kha kipan, sailan hoi nge. Kipa thanom in, oh, ama vahchoi ute. Gilngoi nangmau neipha ahitai. Mou ding jong gosa ahitai. Hallelujah. Loupina Pathen chang tahen, kakipah e. Kipa umin, nungah Lalpaljo, neihin choh lim uvin, Pathen thu, Pathen la ngaitah neihin sahpeh jeh uvin. Tuhin haosapu phat, inpipu phat napeh kit u hitin. Program hi ahui nun dungjuia jong ihei jeng u ahin, ana hethem jep u hite. Ana pe u hite. Bolkhel bolkha hung kipe, amat chat de tiu chu ibolkhel jongle ngaidam kathum sa hi khoh kasa tapon. Mipi masanga, hia chu tunia hi numei chapang naho in ahin gel khat u chu hiche lai khoa kona, ana ji neidoh ho, chanute ho hi kipa thilpeh neocha cha, ahilouleh pullhap khat khat hijongle, ga silpeh ding ti hi va hi, amahon abol diu ham kati le, kei min ahung chu kit in ahile, kamin aja nom lou ho jong, ana ja nom teitei hi uvin la. Avel jana kha kahin ding anai tan, kipa me tuin. Ahile, hilai khoa kona ana keng nei, ahilouleh ana ji nei, ana, khodang, ahilouleh phungdang, changdang ti taute. Ipu ipan chalem mi min khil tut anei tina toh kilhon a hijongle, tuni nikho a hung jao ho jouse hung dingdoh vo, aban ban ni langa. TN Vaison khomi jouse, alen a pet aneo, kabonchauva kahin peh u ahi bouve. Khaile, khaile. Lang. Vepi le hai. Vepi ding jong le kilom e. Aling uva ka ban u le kichai dam iti le ve tho te ahi ni hin, mi ba kilona, mipin jong kingai kit u tin, ana ngah ham ham u tin. Ei, chi pon an ve ka ve nilhah le nom ding ahin, u le nao tu nilhah hung jouse, tu jingkah le 1977 khang laiya Mohammad Rafi in asa, Japel la ding toh keu ti cassette khat hung kilha chu, ami momo nilhah le hin, kum ni tel sa sa ti kati hin. Artist khat kihap ve kit na hi ahi, noptah a iman kit diu. Tuni a hung jouse jong nilhah le, nahung jao soh kei diuvin, phat ong kah a ti chu kahin phon ve ahin. Keiho, akhonite langa phat chu hichan chu ahi te, kakipah e. Kipa umin, tuni nikho hin keiho CC hi kahiu le, TN Vaison khosunga ana chenga, mun chom choma ji neidoh ho CC kahiuvin, keiho jong kakipah u vetsahna in, Pa Haosapu le Nu Haosapi in thilpeh khat kanei nom uvin, hiche hi kipah tah in eihin sanpeh leu phante. Ahile kipa um, kei hi thugen ding kahi tapon. Hibul chun kipana, Pathen in ima gongpuina kum 40 sunga hin, kanu lampa Inpipu hi ahaksatna, acholna, akipana hin kala kiha thopi thei behseh pon. Ahinla, aman jong haksa takin kum 40 sung hi akhochaga, aveng, ahoubung, hoitakin ahung semtu uvin, haksa mama lele, tuchan gei hin, haksatna teu hung thukin, kipana teu hung changin, Pathen maljolna loupi tak mai kum 40 sunga hin, Pathen maljolna, hun le phat teu ho ahung tantou jengin, kipana jengin, keiman le, Jepun hi ngailutna jal thilpeh in, hoilou ma le hung kilah le, ti hi kadoitelna hi jengin, hung adang tu hin, ma le Jepun hi eihung sanpeh le kipa um in e. Pon laisan kiti chu he je hi. Tutu chun, Pu Khaipao Haokip, intending candidate, 59 Saikot Assembly Constituency jong hungin. Chu phat dungjui jong la na veu tin tuin, VT Somjang Cultural Troupe, na ready tauvam? Hung suhpan pan una. VT Somjang Cultural Troupe ho hung suh uvin tin. Hiche kah hin, Pu Sangboi, Chief of R Hilljang, aman phat ahin thum in, aman phat ahin la in tin, chujou le, VT Somjang hon cultural dance perform bol pei pei u le phan tin. Kum 40 chan eipui lhung uva, i Pa Pathen amasan thangvahna kapen ahi. Kahung dindoh le kasei got changa amang tan nisan eikho behseh in. Hilanga platform a dingdoh ho hi thu tamtah tah seithei ho hi pachat umtah ahiuvin. Tuni hi, hiche TN Vaison khosung kum 40 chan Pathen in eipui lhung uva, ken jong kabol thei sun, khosung mite le haosate insung phattheibohna ichan theina diuvin, pon khat, nam pon khat kakhu nomin, hichu ka inneipi hung hen lang chule, Kholunphai haosapu Pa Khaicha in jong thilpeh anei nom jal uvin, amani jong hung dingdoh uvin tin, platform langa hi, tulai a apoimo pen chu lim kikap jong apoimo thouvin, lim khat veve ga kikap peh uving katin. Thilpeh toh ga nei uving kati. Seisao behseh kit leng, nei vetda sang uvin hichan a chun ngang kati. Lamboinu. Haosapi jong hung o. Oh, kipa umin. Pu Sangboi, Chief of R Hiljang. Now we have cultural dance, V Tuisomjang Cultural Troupe. Amaho phat jou le Chief Guest, tunia Chief Guest, Pu D Lunkholal Haokip, social worker, ama phat ipe diu hin tin. Tun V Tuisomjang Cultural Troupe ho ikou tauve. Kipan tuni in Tian Vaison a kan kote hon chief guest dinga nin kouna uva hin, kei in chief guest dinga kigingcha lou kahin. A program a nahung lahpi thei ding ham tile, ibola hung kila mo dam i khua kati le, a program hung thou le chief guest in na kouvin. Ipi ta jongle kipa um kasa in. Tulai tah hin, akigel thupi pen hi adang um tapon, leiset khovel chena hin. Mi hi kivel a um jouse hin vote ipe ding ham ti bou hi akigel in. Tunia jong hi, chibang sese in vote hin ipe diu nam ti jong hi, ilungthim a kigel gel jeng hin. No lungthim la khatcha kiman phalou hin. Ahinla tuni hin, imasanga hin sei ho hin, i khosung khantouna ding le i society khantouna ding tampi ahin seidoh tauvin. Hiche chu kin sei tapong katin. Tuni hin i society a hin kin keima ngaidan in, kei jong hin Bible hi sim leng hin Bible hi nasim lal lou maithei kahin, sim thei maithei kahin. Ahinla Bible kasim lou, kasim nom louna hi tunia kan kote kasei nom chu, Bible kisim kha le houbung kiphut kha dam ta kasim lou hi. Bible hi ichate naote ho in a simsah ding, gampam a simsah lou ding ti kei thupi ahi. Hijeh chun tuni hin Bible sim hi i society a atam behseh jeh a houbung tam hin, houbung atam behseh jeh a i society damlou ahi ti kei mudan ahi. Hijeh chun tuni hin IBM kiti jong hi kahet lai, kahet nai nai chu khat nalai jin. I society sunga hin, pa kei gel dan, pastor in khat lele um henlang, adang hi ordain um da behseh le, um da beh le, houbung jong adang umlou ding. Akhuti le i society jong dam inte ti kagel hin. Ahin mi houbung, mi society, mi dang ho khu ivet na hile, bazar langa khu ivet le mi EBC ati le, abona kigom khom jeng hin. Ajeh a khu mi society khangtou hin. Kei mudan tah i society ho khantou louna hi, atua i lamkai hon asei, ajat ajat asei uvin. America che loi, adu da America chena ding le America sponsor dei le houbung khat semdoh a, hiche va chu eima a leader ding ahi ti i thanopna lenpen u i society a hi kamudoh in, atheng theng a sei in. Hiche jeh a hi i society u damlou ahi ti kei mudan lenpen kasei hi henlang. Tuni hin kakipah in, ipi ta jongle, hichelai kho kisemdoh kal, in kum 40 lang ana lhing tan, khang khat hisap phel ahung lhing tan. Tuni hin hitobang mang thei a i umnauva hin, akhosung mipi ho jong i kipah uvin, ahaosate ho jong akipah uve ti i mudoh uvin. Ajo a sei hon asei tan, kum 50 ahung lhinna ding kum 10 bou seh inei tauvin. Haosapa, ihaosat poh dan jong hi kei jong kalungdong ahin. Kei jong hi Mongkenai haosate chu anaopateu chu kahin. Ka upa haosat dan kavet le kei jong kalung adongin, athengtheng a sei. Tulai khosunga hin chaga ho le haosa ho kitoh thei talouvin, lungdon um lheh jeng tan. Nidang lai nu le pa ju neh khang laiyin, chaga hon jong haosa ho thusei khat jong anel pon, nomtah in ana chengkhom uvin. Houbung hung kiphudoh le, ipi iti tam, i houbung phu dan ho, i lamkai hung dihlou, eiho a mipi hung kidihlou iti dam, kalung adong tan. Haosapa sei khat chacha nom kium talou, ahia la haosapa chu kideh theilou. Ahivang le society a chu, hichu a kho hi haosapu toh lungkhom ding le ti, tuni chang le society khatcha kamu um naipon. Keiho khuti mi khuti, lungdon vang chu um lheh ahitan. Hijeh chun, ipi ti dam tuni hin Vaison kho hi, Silai kho ho hi kitoh tah in, lungkhat tah in chengkhom uvin ti hi ka last pin a kavailhah nom hihen lang. Tunia cultural dance hung ho jouse, kipa mansang kha kape nom in, amaho chu hung doh u hen lang. Koi koi hitahom chu kahepon, mi thum mi li hivam. Chutah le, ilanga khosung lam mopo ho in themkhat kape nom in, amaho toh hung doh u hen lang le. Cultural dance ho chu la. Cultural dance ho chu mi khat na 1000 hung kila uvin lang. Hiche kape hi, Pu Khaipao mina kape ding ve. Adang lou. Adang lou tam le, ni bou ham. Adang lou tam. La ka kipah e le. Somjang Cultural Troupe hon vetnom umtah lam in vetsah uvin, Chief Guest houlimna nan jui pei in. Tua hi program dungjuia iche uva le vote of thanks hintin, chujou le tunia ikin gon u akichaina taona hi man u le kichai ding tan. Chudungjuia chung che diu hintin. Vote of thanks hi Mr. L Houthang Hangmi, ama hung kikou masangin, tunia closing prayer nei ding Mr. Ngamkhojang Haokip, Church Secretary hi, ama hi thil danga boi jeh hin, Church Chairman Pu Lamgin Kipgen in anei dinga kahin hetsah hintin. Tuhin, vote of thanks masangin Pu Khaipao Haokip, intending candidate, 59 Saikot Assembly Constituency houlimna nei dingin phat kahin pe tan ahi. Tun Pu Khaipao Haokip a ding khut khatvei na beng u hite. Tunia TN Vaison kum 40 lhinna sung hondohna Chief Guest pau le Functional President le sung hondohna thempupa, chule khoneipa, atungpa, Vaisonpa le khopel ho, haosa jouse le nu le pa ho, naboncha keiuvin chunga kum 40 lhinna sung hon toh kilhonin chibai kahin bol uvin ahi. Madeva hung go kahin, program tam jeh in kahung vai kahiuvin. Mihon amin um jeh a time adalou hin. Ken min thu ahipon, naote thilbol kakipapina le kapachat nom jeh a kahisam a chu sun nilhum kei hin tin kilapna tah tah kahung lhai le, kavangnei jeh a kalapna khuti lou le vote of thanks nunga hung lhung ding kha kana hi. Hampha kakisa mama jengin. Tuni hin kahin tolkonpi kasei nom hin alut tang katin. Pasal li le nga te kihi a, Houthang vang phat hi tunin kaseidoh nom e. Tiu cha jousea haosa kihi theilou ahin. Hichun tupa Houthang hi Anoiya pasal ni na. Anoiya pasal ni um nalai hi. Ahinla ka gangin chate lah a Vaison haosapa chu pu le pa ngaina a goulu ahin. Deisahna chungnung chate lah a chang chu Haothang ahin. Hiche hi kihetdoh angai ti kasei nom e. Neo ja tamtah in paisa mu jin khu tamtah bol jongle, tunin TN Vaison haosapu hi pu le pa custom a dangka seng louva kin chuna haosa kisem ahi ti hi tuni seidoh nom ahi. Tunin haopu le kita, haopu le Janglal tung ding ti leu hen gam um talou hi. Hichu geldoh leu hen, Haothang le aneipi le achaten, kapate lai kapa hi mi vangpha ti tuna nageldoh diu kanop ahi. Hichun pa in eilungsetna le insung min eilungsetna jong hi, insunga hi icha chan itu chan gin helou a le khankho hung mang ji ahi. Hichun Haothang chapa tah pen hin, Haothang chate pasal se hin, Haothang chate numei se hin. Napa chu nahinnau, napennau, napa hijongle, napate, napa Haokholun le apenpi dang se, khankhoa nangailut uva le, eiho kingailut uva le, ituteu nakingaina kit ding ahi. Mi tamtah, ucha, gam kihom a, akihom lai uva, me kisan kithatute chu atuteu kihe tamtah kit a kei katan um ahitai. Kuki Inpi kum 24 tu jiuvin Kuki society problem tamtah ana kichai in ahi. Hichun tuni hin tupa Haokholun chilhah le, tupa Lelkhao le, Janglal jinei phat le ama chilhah le Haothang chilhah hi, tuni kum 40 lhinna Pathen koma maicham isem u hi, khankho hi ti ahi bouve ti hi ina chin jing uva le, kagangin gam ahom a chate bona hom jou louva, pasal li le ni achom a haosatna bol hi, ikhankho hi, haosa lou teni jong phatah a ikou val ding ti tunin kaseidoh nom ahi. Hichun Thathang le aneipi, khankhoa ipum dim laiseuvin insung dam intin, ikho dam intin, kho kile ding ahi. Tuni hin kho tamtah sem jong leu hen, TN Vaison hi khantou manoi tan ahi. Government property, building ajat jat tua kipan ahitah jeh in, nikho khat le hilai hi pakka road hung hintin, ladunga hi in ho hi dukan in hung hi ding ahi. Ibol in, hiche main road, main road na ichena pau hilai hi second main road hung hi kit ding ahi. Gam khantou dungjuiya Pujal main road hi lenpi hung kiso kit intin, tata len jouse hung lhai intin. Hini teng chule hilai TN Vaison a cheng ho hi, lamlen pam a cheng ho hi inot chat kit ding ti jong tunin kum 40 lhin in vision athah khat phong kit u te. Hichun asunga cheng ho kihol tah maiya khut, Pu Khaipao, kapa Khaipao in aphon in nikho khat le lhung thei ding ahi jeh in, tua pat a inchen sempha dingin ikihol diu kanop ahi. Jeh inem itile society ho potthona jal le gam beh khat government institution khat ipeh tah jeh uva ahung lhung ding hi meilhom le pop tah ma khat um ahitai. Asunga cheng hon kihe pon, polanga cheng hon ikhouva thil lhung ding hi kihe ji jeh in chu, tunin asunga cheng le avela cheng ho koma iseidoh nom ahi. Hijeh hin tuni hin kakipah mama jingin, program nilhah jongle aumin, tuni sun hon ithupi seina hin nilhah hi, hinkho nom mat nai jeh ahi tunin, vacation nisa sa jongle, asai ti jongle, i thupiu hi, i khankho hi, i bol uva. Tunia i thusei doh jouseu hin, damlai nikho a dinga, oja pu a pat a, insung damna a patna dingin. Angailha khankhote jouse le, adehsetna. Tuni hin, TN Vaison le, Vaison le se, kho khat, kho khat i ti uvin. Veuvin tukal kum 10 jou lang le, kho khat ti umlou a, akhangtou ding kichuna hi, leiset kiboi ji ahitai ti jong kasei doh nom ahi. Hichun Vaison i khopi jong khantou ding mano sa utin, TN Vaison jong khantou ding manon, TN Vaison a mo um jongle development in an dallut ahitan ahi. Hiche chun tunia Pathen anga kum 40 lhinna blessing. Kani le kagang mina kho kibol. Anu le apa mina kho kibol koima umpon. Apa min ham anu min ham khat a kho kibol tamtah um jongle. Tunin hiche TN Vaison kani le kagang mina kho kibol hi. Tunin lhagao vin jong ei um unte ti jong katahsan ahi. Lunglhaina gam a mihem i bol phat le. Chunga Pathen jong kipah a, i chunga thilpha lhung ahi jeh in tuni hin, thathang le neipi in, u le nao toh kipa golnopna, thil loupi bol lhon jeh in kan pachat toh kilhon in, haosa mo nei nai, Haothang kum 40, haosa hitai tile, Pathen henga vangbohna le, Business ten, ina kidou uva pat a haosa melchihna dinga, meithal le ponsan ina peh u hi tunin. Kei, pen dol in insung khat kijongle kichen tona jal in, apupa in, ponsan khat in. Na thilbol aphai. Pu le pa in ponsan asil teng le, mi jouse lah a chungnung kahi ti ahetna, i ponsan khat u hin silpeh ing katin, hichu kei thusei le, kahoulimna chan achaina hin tin, cultural ho troupe chu chief guest pa bolhoi kasam a, kalungthim a kagel gel, kihouto lou beh a boldoh jeh in chief guest pa chunga kipa thu kasei jin, nasang khat khat chu kei sum ahitai ti nageldoh uvin lang. Nana kipa diu ti kasei nom hihen lang, hin silpeh hon nge. Khut na ve piu te. Tuna banin phat ana thum, vote of thanks kan kou masangin, Pu Chungkholal Doungel, Chief of Gangpichai, aman phat hin lai tin, ama jou le, tunia guest of honor, Pu L Kamonlal, aman jong phat chomchat kaman nom e tin, aman hin jui pen tin, chujou phat le vote of thanks an jui te. Amasan, phat pha eipiu, Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Kum 40 TN Vaison, hitabanga akiman thei jeh in ken jong ngailut thilpeh in haosapu kape nom in. Chulai a gapeh lou thei ahipon reception um lou jeh in, phat kino hen lang geisang jong le ken jong kipa vetsahna ngailut vetsahna jal in ama pon khat hin silpeh inge. Kum 50 nan lop theina diuvin Pathen in amau pui jing tahen. Amen. Kipon. Kipa umin. Tuni, tua hi vote of thanks hi ding tan. Vote of thanks sei ding, Pu L Houthang Hangmi, ama na kou taute. Ka kipah e. Tuni kipa thu sei dinga, phat neipe, van chungnung pen a um, Pathen kathangvah vangsetna ahi. Tuni tohna uva hoitah khat, Pu Khaipao ahung in, pon ahin silpeh chu, ipu ipau khanglai a pat a ana kisil, British ten haosa ana pe ponsen ahin, tulai in Saipi khup, ipi khup, ipi khup iti vang uvin, ipu ipa te khanglai a ponsen kisang kiti chu Pu Khaipao hin pu hi ahi. ama chunga kipa thu kasei e. Tun, amasapen in kasei nom chu, TN Vaison haosapan kum 40 song aphuna hi, ana gel masan tuni hilouvin, lhakhat masanga pat ana gel a, hiche so ding hi ana kimu ahi. Hiti ahi chun, tunin, Srimati Sal ho kasei lou ding, custom ahin. Aman ngailut kouna lekha in peuvin. Pi le pu, heng le kom, gol le pai, anu apa, tia in kou ahin. Tunin, hichanga tousese hi, chief guest a panin, VIP kahi, ipu ipan jin gun ati. Jin gun, ahung lala jin agun ahiuve. Amaho hi ahung lou le, nom jou lou dinga, ana gel a, jin gun ho hi ana kou ahi. Hiti ahi chun, lungset um tah genthei um tah hijongle, jin gun hon ahung jeh uva, tuna hiche kibol hi nom ahi ti, anom e ti kan sei ahi. Amaho kivil louvin, kipa thu ahi chun, jin le vei a hung kalsong ho jouse nabonchauva, ngailut kouna hung nahiuvin, ngailut kouna chun nanpui uva, tuna hi kum 40 song hi kitungdoh ahin, anom lheh tai. Kaiholpa Haothang Haosapun, hiche hi ana mamu a, tuna eihon imu vang uva, ana tep ho, ana bol ho, abonchan, sap le leng jao jong leu hen, insung micheh, angailut micheh ahi jeh uvin, hiche family kiti ding ahi, tikhat pumkhat ihinau ahi. Hiche khonung khoma jongle kaiholpan, ama family sese tilou ding ahi. Tuna hung jouse hi, ka insung mi ahi, kaloi kagol mi ahi, ti asumil nalou be dinga, achunga jong katao ahi. Tua kum 40 hi, thahat jeh, gol nei le pai nei jeh in tungdoh jou jongle, Golden Jubilee kum 50 hi, ngailutna neitah, Pathen gingtah, thutah beh achoi loule, Golden Jubilee atun jou lou ding ahi. Hiti ahin, kaiholpa Haothang jong, kitah intin, kho ngailu intin, gam ngailu intin, tuna hung jouse hi ngailu le, Golden Jubilee beichan a tundoh ding ahi ti hi kakipana kaphon ahi. Tuni anom lheh tai. Insung mi ahin, apu apa ahin, aloi gol ahin, iboncha geiya ihung uva, anop jeh in, kipana khut beng cheh u hite. Kipana thu kei sesen kasei ahipon, anom e ta, kakipah e ta khut ibeng jeh uvin, kipana phat kaseina, phat ni chan chun chai tang katin, isei khel ibol khel u, nei ngaidam uvin lang, isei kha chan u, chung Pathen loupina pe tange, phat chu Conrad pa koma kape te. Tua closing prayer kahin kou masangin, tuni lhah le hin Jubilee Night toh musical night kigom um ding ahin, a program hi detail in phong te hih jongleng. Tunia hung ho ahin, chule koi tabang u le nao Jubilee Night a hung thei jouse hung soh kei dingin temna ikinei uve. Tuin closing prayer nei ding pa, Pa Lamgin Kipgen, Church Chairman ikou diu ahitan. Ahung jing laiya seinom u chu, chujou phat le ankong umna um pai ding ahitan. Khosung mi ho, khopa mi hon aneh achai masanga khosung mi koima aneh umlouva, eiho joh mi ikithopi diu ti chu kahin hetsah hintin. Avaibol ho seisei hung nunsoh kei diu hi, chapang lang man mu ti umlou ding ti chu kahin sei hinte. Tao u hite uve. Ahi tia kikhel ti neilou hing jing ka Pa theng Pathen. He Pa, nangma nei lungset nau le nei panpi na jal uvin, na chate keima ho na dinga lhinglel lhasam hiuving tin, lungmol le kammol hiu jong lang ka Pathen. Tumasanga hitobang phat hi mang thei dinga kana ngaito la kagon lai uva, gol le dai a kona kalung opkai nau le kalunghimo nau, kalungsah nau ho ka Pathen, nangma nami ngailutna jal le nami hepina jal a khovah pha neihin pe uva, gol le dai neihin hoidoh pe uva, nisa pha hoitah neihin pe uva, namin jal a hitobang phat program ho chai thei a kaum tah jeh uvin jong namin theng loupi kathangvah in ahi. Hingjing ka Pa theng Pathen, tua hi kana ngaito na ho, kalunggel ho, ijakai ho jouse hi phat hi achaina hung hitan, abana mihem kahiuvin, tahsa lhagao a hihen lang hijongle, kahung kiloikhom teng u jongle, nelou thei le donlou thei kahipouvin ka Pathen. Hiche tahsa a ankong kahin sokhomna ding u hihen lang, chule kadonna ding u hihen lang hijongle ka Pathen, alen a pat a aneocha in geiyin, hiche ankong ahin sokhom ho jouse hi, hiche ankong hi ka Pathen, kakikah uva kilungsetna le kingailutna ankong a hung pan a, nangma mudohna le geldohna ankong a hung pan a, keimaho jong kikhotona, lungkhat le thakhat, ngailutna ankong a hung hitheina dingin, hiche ankong hin sokhom jouse, alen a pat aneochan geiya, tahsa damtheina le thahatna le lungmonna kipana helna a hung pan theina dingin, nangman neihin suhtheng peh uvin tin nahenga katao kit in ahi. Hingjing ka Pa theng Pathen, tuni nikho a phat ijakai ho jouse, atopna le achaina a phat neimusah kit thei tah jeh uva kakipa nau, alen aneovin, nute pate ho ahiuvin, ahung jouse in, kipana kaphonna ho jouse, na dinga kasei val nau ho aum ahi jongle eingaidam uvin lang, kasei kha nau chang khat aum ahi jongle ka Pathen, hiche khosung mite le hiche inpipu a le inpinu a dingin phattheiboh peh uvin, chule ahung kikhom ho u le nao ho a dingin jong phattheiboh peh uvin tin, Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Bolna vangkho TN Vaison, lhakeh tasa sun le jong ei cheng. Nei vangboh nau ga i vangkho. Kum 40 chan thom i lhung ui. Ka leng uve kum 40 lhinna. Janglum song tho in ka leng ui. I vangkho chul lo jen hen, khannou melhoi kisem hen. Khankho thimthu tui bang long dil hen. Hung gol in khankho hei nante. Tonsot tei kho dong a kai ting le. Vangkho thimthu hi bei tante. Loyang thang jing hen i vangkho. Ka leng uve kum 40 lhinna. Janglum song tho in ka leng ui. I vangkho chul lo jen hen, khannou melhoi kisem hen. Khankho thimthu tui bang lo